Lagèe tanyoe tajak bak rumoh ureueng kaya, bak rumoh ureueng gasien, kan beda kan? Leubeh nyaman bak rumoh ureueng gasien. Ci neujak bak uroe raya bak rumoh ureueng gasien ngon bak rumoh ureueng kaya, sama nyan. Alah bak rumoh ureueng gasien. Ban siap geubeuet ie, geubeuet ju timphan. Timphan geupasoe lam pingan, ladôm silan jih ék aju geupeuduek. Pajoh hai timphan nyan, tahan lalu peugah kueh laén. Utacai timphan, habéh dah pajoh, jeuet puwoe. Tajak bak rumoh ureueng kaya, geupasoe kacang lam toples. Ngon kacang jih sikhan. Abah toples jih meujaroe han lat. Siap taculok jaroe, ukuran lheueh taculok han jeuet tasuet lé. Taculok aneuk jaroe dua aneuk, keu nyan taseupet-seupet, han meuteumé. Siap. Meja ngon kurusi 2 meter jiôh, idéh meja inoe kurusi. Taduek meunoe, teuh tajieb ié payah tabeudôh. Cok lé. Siap. Glah panyang keudéh. Tameh hi panyang glah beu ié dalam kok ni. Sret tajieb siap tapeuduek dalam. Itanyoe kok hawa teuh taneuk cok han tajeuet. Tanyoe cok taneuk ro meunoe, ita takot ro mandum. Nyan mi kan? Tapi ban tajak bak rumoh gasien cit lam tem geupasoe kueh nampak ju. Tem-tem ju geubeuet. Tem nyang meutuléh biskuit nyan. Kan jaroe ulée-ulée jeuet tulak dalam. Nyan kan? Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik, tajak keunoe bunoe tanyoe hanya untuk taneuk deungoe ileumèe. Maka na dua droe ureueng nyang trok bak dakwah malam nyoe. Nyang pertama na ureueng saleh, nyang keudua na ureueng salah. Ureueng saleh geujak bak teumpat keubaikan geujak mita nyang beutôi. Ureueng saleh mencari yang benar, tapi orang salah mencari yang salah, hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Nyan tanda ureueng salah. Igatnya ureueng salah ho-ho nyang geujak nyang mita salah. Beusalah, sehingga trok bak teungku, geulom teungku, deumpue geumita salah. Lôn lawét nyoe ka susah that udép mi eu. Meunyoe lôn pike-pike karap hansang karap payah pre dakwah-dakwah, pakon seulalu disoroti lé ureueng. Teungoh lôn pajoh bu ilhoh lé gob. Icok ipeuék bak TikTok. Ikomen lé ureueng macam-macam inan, ipeugah lé ureueng sehingga ikirém bak lôn kadang-kadang. Ipeugah teungku teungoh geupajoh bu geupeugah haba, ipeugah. Teungku pajoh bu peugah haba, hanjeuet. Padahai bak watèe pajoh bu cit sunat peugah haba nyang gèt, gèt, gèt. Sunat peugah haba. Itanyoe mantong ata jameun, bèk pajoh bu, bèk peugah haba, itamong jén lam babah. Nyoe itamong lam babah lôn kuot jén-jén. Padahal sunnah Nabi cit geuyue peugah haba kebaikan sambil makan. Keupeue tapeugah haba teungoh pajoh bu? Bèk fokus that meunyoe bak eumpeuen. Meunyoe bak eumpeuen hana eu saho, pajoh, bèk peugah haba, pajoh jén, ganya-ganya ka lagèe jén. Jadi bèk watèe nyan nyang bèk tapeugah haba teungoh beuet ada baca Quran. Yang aneh ada orang baca Quran, tanyoe tapeugah haba. Sedang azan, itanyoe ureueng azan peugah haba nyan hana soe peugah. Bak pajoh bu peugah haba, kajak peugah. Itamong jén, teungku-teungku hana muphom ka, hanjeuet hai bangai hai. Nyoe ka panas keumalai nyoe. Ka na deungoe mi? Meunyoe meunan, malam nyoe geutanyoe fokus kepada pembahasan tentang Maulid Nabi. Maulud. Pakon geutanyoe, kenapa kita, bèk lé na jeuet bahasa Aceh mandum? Ada yang nggak bisa bahasa Aceh, Bu? Ada orang Jawa di sini? Terus kepotok Jawa, kambek Jawa lu. Aku tenan wong Jawa. Sing gak percaya tak tekon ngambek basa Jawa. Mboh ora roh itu apa artinya? Nggak tahu. Berarti bukan Jawa asli. Mboh ora roh apa artinya? Nggak tahu. Nyan pih hana jiteupeue, berarti kan ke Jawa ya. Kenapa kita memperingati Maulid Nabi? Apa makna maulid? Jadi maulid itu walada. Walad anak, maulid anak yang dilahirkan. Maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Meusti na ureuëng beungéh geukeu maulid, beungéh geukeu maulid. Nyan sang-sang duku salah-salah iteubiet dari Islam deh. Teubiet tanyoe dari Islam. Kenapa? Benci kepada maulid artinya benci kepada lahir na, beungéh keu Nabi. Meunyoe benci keu Nabi, kan Islam nyoe. Maka hari ini, malam ini kita peringati maulid. Na ureuëng peugah, beungéh maulud khanduri. Ha, khanduri beungéh. Ha. Jadi jangan benci kita kepada maulid. Maulid itu artinya anak yang dilahirkan. Maulid Nabi, Nabi dilahirkan ke dunia. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena ubena uroe, mulai hari pertama Allah ciptakan manusia, geupeugét donya nyoe lé Allah, sampai kiamat, ada satu hari yang paling baik, yang paling gét uroe lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Pakon gét lahé Nabi? Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh tidak kuciptakan sesuatu, kata Allah. Meunyoe hana lahé Nabi, hana donya nyoe, tidak ada segala-galanya. Maka hari yang paling baik adalah hari lahir na. Nan dengar? Ibu-ibu yang punya anak, Bu, tolong didiamkan. Neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Dan neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Pané meuninggai, manok neueu ubé saboh umpung geuduek aneuk hana maté. Jaga aneuk droe maséng-maséng. Ka? Kembali kepada cerita maulid. Jadi, uroe lahé Nabi nyoe paleng gét. Keu soe gét? Nah, pertanyaannya, untuk siapa baik? Yang baik itu ternyata untuk kita umat Muhammad. Keu geutanyoe umat Muhammad. Untuk Nabi kita pribadi, kan uroe lahé gét. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi gét Isra Mi'raj? Karena di Isra Mi'raj itu Nabi melihat Allah dengan mata kepala. Nabi neukalon Allah ngon mata ulée dan posisi Nabi di kala itu dalam waktu Nabi itu hidup. Nabi udeb, kon meuninggai. Meunyoe ka lheueh meuninggai Nabi meurumpok Allah tidak aneh. Tapi Nabi masih dalam posisi hidup, Nabi melihat Allah. Jadi melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh nikmat yang lain. Karena ureuëng geutanyoe mandum nyoe, nyoe ureuëng birém-birém rayeuk nyoe meunyoe singoh di akhirat tamong syeuruga mandum. Wadroe ureuëng tuwo laén lé hana galak. Watée ureuëng lam syeuruga, setelah ureuëng dalam syeuruga nyan geunikmati apa yang Allah berikan dalam syeuruga. Jadi makanan dalam syeuruga, minuman, buah-buahan. Dan yang aneh, makanan di syurga itu terbalik. Artinya terbalik meunoe, tidak sama dengan posisi di dunia. Meusi boh kayée lam syurga, nyan bak kayée dalam syurga, ukeue u ateueh. Akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Nyan lam syurga. Bak kayée ukeue u ateueh, boh u miyueb. Jadi tanyoe hana payah ék-ék, tinggai pot mantong. Dan fakihatun dijelaskan dalam surat Waqiah, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah kayu la maqtu'ah, yang tidak terputus-putus. Artinya han putong-putong boh kayée lam syurga. Meusi bak tapot, siap tapot. Nyoe bak tangke nyoe, bak tangke nyang ka tapot nyan akan berganti dengan yang lain. La maqtu'ah. Cap tapot, cup iteubiet. Cap tapot, cup iteubiet. Cap, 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 cup, cup, cup. Wala mamnu'ah, dan tidak dilarang oleh Allah. Tidak ada larangan lagi di sana. Di sana tidak ada istilah ha lagi, haram. Dalam syurga itu ada anharun, ada sungai-sungai yang mengalir. Sungai apa dalam syurga? Ada sungai susu. Susu ilée lam donya. Kenapa susu yang ilée lam syurga? Karena manusia itu semua perlu susu. Nyang keujeuet tanyoe ban lahé kan, susu ju tapi. Galom meurumpok susu sapi, tapi susu mak dilée. Ternyata setelah susu mamak kita na susu, susu sapi, susu, susu. Sabe-sabe ngon susu, minum susu. Nyang ka tuha meugeumumon, han ék lé tungkai payah geumat, minum susu, susu Anlene. Maka dalam syurga juga ada sungai susu. Alheuh nyan dalam syurga ada sungai madu. Ya, sungai madu. Pakon? Orang semua butuh madu. Madu. Nyang keujeuet ureueng jak mita ie unoe, madu. Sampai na nyang kana ie unoe lam rumoh, rupanya ternyata peue peurumoh geuh madu cit. Geupeumadu peurumoh. Maka dalam syurga ada sungai susu, ada sungai madu. Dan ada dua sungai dalam syurga yang aneh. Kenapa? Ada sungai arak dan tuak. Arak ngon di donya ka han geubi jieb arak. Tuak di dunia tidak bisa minum. Karena Allah haramkan di dunia, Allah halalkan di syurga. Jadi, arak ini hana model jieb lé ngon kaca, lam krueng ju grob. Nah, ureueng geutanyong, "Mabök lom walét? Na meuhoyong-hoyong lom, hana lé, hai bangai, ya." Jadi itu syurga. Setelah kita nikmati itu ada azwajum mutahharah. Azwajum mutahharah artinya istri-istri yang suci. Jadi budia-budia dari itu makhluk suci. Kiban suci awaknyan setelah lakée meu'ah. Cok, mohon maaf, Bu. Setelah berhubungan, lheueh taberhubungan, langsung kembali meunyoe basa tanyoe gadis lom, perawan lom. Berhubungan lagi, mumbu sabe-sabe jih, tapi tetap perawan-perawan. Jadi tidak ada istilah janda di sana. Meusti jak dong Mansur S ikheun bak bak pintu, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyoe geuseuôt lé budia dari dalam syurga, "Kami di sini enggak janda-janda." Itu kelebihan dalam syurga. Ka, setelah ditanya oleh malaikat, "Wahai ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, na puas gata dengan nikmat yang Allah berikan? Apakah kalian puas dengan apa yang Allah berikan? Makanan, minuman, tempat tidur, semua fasilitas yang Allah berikan. Puaskah kalian dengan itu semua?" Ternyata jawaban ureueng lam syurga. Ada dengar, Bu? Masih dengar? Oh, ka panitia. Neumita taloe neuikat ija nyoe, Bu. Ah, neuikat. Ureueng dak deh na nyang padok ngon ija, lôn pih han teupeu tameh, gobnyan pih geutameh nyan. Neuikat bacut bang watèe. Keu neuék watèe juah na peue. Ya, nah. Berapa je? Oh. Ya, kan. Ka kami, jadi rupanya ubena ureueng lam syurga geupeugah bak malaikat, "Wahai," geukheun lé malaikat, "sudahkah kalian puas dengan apa yang Allah berikan?" Ternyata jawaban ureueng lam syurga geuseuôt, "Wahai malaikat, kami sudah puas, tapi ada yang kurang puas." Na nyang kureueng. Dalam syurga itu tidak boleh ada kata-kata kurang. Hanjeuet lam syurga peugah kureueng. Kenapa? Karena di syurga itu semua harus sempurna. Di dunia ini semua kurang. Tidak ada yang sempurna kecuali satu yang sempurna, rukok. Rukok sempurna. Padahal semua kurang. Mandum bahasa Aceh han sép lam donya. Aceh neu-eu han sép, sampai na ureueng-ureueng ka i-eu gasien, ipusok bajèe, ituléh lom han sép. Ijaga tông pemilu. Ya kan? Tanda tanyoe han sép. Maka watèe ipeugah kureueng, sehingga, aduh. Lagèe bunoe bah, lagèe phôn laju. Bèk neucukéh-cukéh lé. Rupanya, ya. Cek. Tes. Nyang ka rayeuk that efek. Cek. Satu. Rupanya, geukheun lé malaikat, "Yang kurang puas apa? Peue nyang kureueng puas?" Geuseuôt lé ureueng lam syeuruga, "Wahai malaikat, seluruh makanan minuman apa yang Allah berikan kami telah puas, tapi ada yang kurang puas, yang kureueng puas kamoe, kamoe galak meukalon siapa yang memberikan ini." Geujaweueb lé malaikat, "Yang memberikan ini semua adalah Allah. Maka kami ingin melihat Allah," kheun lé ureueng lam syeuruga. Ah, itu permintaan kami yang terakhir. Kamoe keuneuk kalon Allah. Di mana di dunia kamoe ka lheueh meurunoe wujud na Allah. Ternyata di dunia kami tidak pernah melihat Allah. Kami ingin melihat Allah hari ini. Allah yang telah memberikan kepada kami segala-galanya. Allah memberikan umur, Allah memberikan harta, macam hari ini Allah berikan kami syurga dan nikmatnya. Tapi kami belum pernah melihat Allah. Maka kami ingin melihat Allah. Nyan geuteudong malaikat. Geubeudôh malaikat geujak peugah bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Awak birém rayeuk, ya Allah. Nyang na lam syeuruga ineuk kalon Droeneuh, ya Allah. Mereka ingin melihat-Mu, ya Allah, mereka yang ada di syurga." Geukheun lé Allah, "Ah, peugah bak awak nyoe siap-siap. Maka setelah kita siap semuanya, lalu Allah akan menampakkan diri-Nya." Ya, ban takalon Allah, rupanya melihat Allah itulah nikmat yang luar biasa, cantik luar biasa nyang hantom takalon. Nyang geuciptakan lé Allah mantong manusia, mantong nyang geupeugah lé Allah cantik, terlena geutanyoe, apalagi nyang pencipta. Watée takalon Allah tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan, segala-galanya akan kita lupakan. Kenapa? Kita melihat Allah. Nyan keuh nikmat. Contoh neukalon lôn peugah meunoe. Di Birem Rayeuk nyoe na ureuëng peugah rumoh 5 miliar. Dua tingkat rumoh 5 miliar, reunyeun jih dalam bak teumpat ék nyan méuh geupeugah. Na tom neueu mi? Contoh pane neueu droe-droe. Nyoe kan contoh, ya kan? Rumoh dua tingkat ternyata pagar emas. Pagar tangganya saja emas dibuat. Rupanya meujiundang teuh tanyoe cukup lagak dalam rumoh nyan, méuh ipeugét lagak that. Hiasan lagak that, cukup cantik rumoh nyan. Watée jiundang geutanyoe nan meujipeuduek teuh makanan, sie leumo, sie unta, sie rusa, dumpeue sie na di dalam, sie kaméng, leungkap. Buah-buahan di dalam rumah itu lengkap. Mulai boh anggor, boh kurma, boh apel, boh pir, boh punti, trok bak boh sutui na. Leungkap. Jiundang teuh tanyoe bak rumoh nyan. Watée jiundang tanyoe lam rumoh nyan, yue pajoh. Ha, pajoh. Kira-kira tanyoe nyang diundang u rumoh nyan, watée yue pajoh makanan khanduri, na hawa taneu-eu po rumoh peue hana? Ingin melihat yang punya rumah apa tidak? Pasti mandum tanyoe taneuk kalon teuh po rumoh. Ureuëng nyang duek nyang geucukéh u di samping. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureuëng nyoe, po rumoh i ateueh ipat, di tingkat dua belum turun. Ternyata pajoh-pajoh makanan, teungoh pajoh makanan mata ta-eu lé keudeh, pajan itreun po rumoh. Rupanya meutreun teuk po rumoh, turunlah yang punya rumah. Nyang inong cukup tari ureuëng inong nyan, lagak that-that. Leubeh bak artis Turki. Man pakon lôn kheun artis Turki, pakon han lôn kheun artis Indonesia? Artis Indonesia soe nyang paleng cantik? Jih neupeugah. Soimah. Soimah cantik bak droeneuh. Soimah nyan meunyoe hana iboh beudak ijak u Birem Rayeuk, ideungoe dakwah malam nyoe meukacang hana soe peutaba. Leubeh lagak ureueng-ureueng Birem Rayeuk daripada Soimah nyan. Nya, soe lom, Pok Alpa. Ka meulinggai. Itu artis. Artis Indonesia hana tu'oh, he? Cina eu artis nyang agam-agam. Meusi taneuk peugah kon, taneuk peugah hana ganteng gob. Tapi dup-dup nyan jeuet keu artis. Komeng, Itukul. Adak seleb Aceh ka lagèe nyan jih, he? Seleb-seleb ya Aceh, ente tak seleb, puta-puta, puta-puta seleb. Astagfirullahalazim, seleb. Lampah langkruang nyang tadi. Aneh ureueng deh. Tapi ci neukalon teuk, awak-awak Arab kiban lagak-lagak geupeugah lé Allah. Awak Turki, rupanya yang punya rumah cukup lagak, boh hidung mancung, kulét putéh kuneng, pakaiannya begitu bagus. Ternyata dia turun dari tingkat dua. Dia turun dari anak tangga satu demi satu. Itreun bacut, bacut, bacut. Watèe taeu nyang po rumoh lagak, nyoe ureueng blah rat noe teungku geucukéh ngon, "Eh, po rumoh." Geukalon atu po rumoh. Rupanya gobnyan geucukéh gob lom, "Eh, po rumoh." Teungoh itreun po rumoh, ureueng nyang duek di miyueb nyan babah teutôb, ié babah teubiet u luwa. Na nyang cok HP foto laju, nyang muda-muda pura-pura foto laén lhôh lé keunan. Ureueng na nyang ka tuha lam kawan, Teungku Imum, geuneuk foto han geujeuet, tapi HP geusuet pura-pura tanyong, "Poh padum ka?" Padahai kamera geubuka cit. Nyoe contoh lakèe meu'ah Teungku Imum. Lagak po rumoh. Watèe taeu po rumoh cukup lagak, Teungku, na teuingat teuh makanan ikeue. Masihkah kita terbayang dengan makanan di depan? Sie kaméng, hana yum sie kaméng, po rumoh lagak. Inan salak plik ipeuduek, ék na teungieng ka teuh salak plik, pasti geudé. Karena kenapa? Yang punya rumah lebih cantik dari salak plik, kecuali yang po rumoh lagèe plik. Ya kan? Semua mata tertuju kepada yang punya rumah, sehingga tuwoe keu rumoh, tuwoe keu makanan nyang na lam rumoh. Itu baru tingkatan manusia, apalagi makhluk yang ada dalam syurga melihat Allah. Maka watèe kalon Allah, hana yum lé syurga ka, cok keu syurga keu ka. Ya, begitu hebat. Maka Allah tidak menampakkan dirinya kepada orang yang di neraka. Andai kata Allah menampakkan dirinya kepada orang di neraka, hana yum siksa nuraka nyan. Tutong hana jiteupeue droe awak nyan ka tutong, ateueh Allah mandum ka abéh tutong, ka jeuet lé lom kan. Ha? Maka orang di neraka ingin melihat Allah, Allah tidak menampakkan dirinya. Karena melihat Allah itu nikmat. Maka hadirin yang berbahagia, kembali kepada pokok permasalahan yang kita bicarakan. Jadi untuk Nabi kita pribadi, untuk Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gèt adalah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gèt adalah uroe lahé na. Ci neukalon lôn peugèt urutan hari-hari yang baik di dunia ini. Satu, hari lahir Nabi. Ini hari yang paling baik. Yang kedua, Isra dan Mi'raj. Yang keulhèe, Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar itu tanazzalul malaikatu warruh, turun para malaikat. Sampai na ureueng tanyong, "Meunyoe turun malaikat Lailatul Qadar, siapa baik dengan lahir Nabi?" Oh, lahé Nabi leubeh gawat lom. Malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Pakon panyang that, Teungku? Leubeh le lom tron malaikat, kiban panyang. Di malam Lailatul Qadar mungkin sebahagian turun malaikat, tapi malam lahé Nabi, soh langét tron malaikat. Semua malaikat turun. Nyang hanjeuet treun di langét, jén. Jén-jén di langét hanjeuet treun. Watée neuk treun, seluruh malaikat itu membuka sayapnya. Tertutuplah dunia ini dengan sayap malaikat. Watée neuk treun jén, ka hanjeuet treun, ka seupôt donya, ieu dari langét. Ipeugah lé jén nyoe bak jén, bak ngon ni, sabe-sabe jén. "Eh, jén, ada apa, jén?" "Yuk kita turun, jén, yuk." Pakat treun, jak treun keunoe. Ipeugah lé jén jih, "Nggak bisa kita turun, jén." "Kenapa, jén?" "Uma, di bumi ada sweeping besar-besaran." Tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Lalu begitu turun malaikat, banyaknya turun malaikat. Nyang keujeuet watée lahé Nabi, Nabi itu tidak nangis. Nabi lahé geupeugah lam kitab, seluruh nabi-nabi yang lahir itu tidak nangis. Hana klik. Pakon hana klik? Hana ijak jén. Hana troh jén. Pakon geutanyoe taklik, gohlom lahé tanyoe awai trok jén. Cit ka ipreh lé jén. Cit neueu tanyoe mandum klik. Kon aneuk nyang lahé klik, awai ma tukang peulahé klik. Di ma, aduh, aduh, aduh. Ma klik. Ternyata mak nyan, na mak gohlom nyan, mak droe geuh. I mak geuh geuklik cit, bèk kaklik lé aneuk. Keu lagèe nyan kupeulahé kah, ureueng nyan sakét that. Alah, aneuk meutuah ka saba, aneuk nyan pih ka geuklik. Na mak tuan di sampéng. Mak tuan pih geuklik. Geuklik lé mak tuan, alah, ka saba, nang. Hana kutu'oh peugah ka eu lakoe keuh, hék kutelepon hana icok. Ka hék kutelepon hana icok-cok. Alai ka meukawen laén, nyan brat lom taklik. Ka lhèe droe ureueng klik. Mak droe, mak tuan, ureueng meulahirkan lhèe. Klik. Alai nyan nyang aneh, malam keuneuk lahé nyan. Awai kon, leupah mugreb, trok burông. Burông iklik. I burông bak taméh ju iduek. Iklik. Itanyong lé burông laén, "Kok kaklik kah?" Iseuôt lé burông nyan, "Peue han taklik? Awak main game slot keuneuk lahé." Jén-jén pih beungèh keu lheueh. Ijak asèe, asèe-asèe iklik. Ijak asèe pih malam nyan, wuh, simalam beungèh iklik. Aneuk watèe lahé nyoe. Plak lahé aneuk, aneuk-aneuk klik. Bah lahé syab lahé. Uwa, uwa, uwa. Nyan meunyoe hana taklik, meunyoe bak dokto, icok isintong-sintong dokto, beutaklik. Kenapa nggak nangis? Nangis, nangis, nangis. Kalau tidak nangis, dianggap anak ini bisu. Ya kan? Ha, bèk bisu ipeugah, ipeuklik dia, beuklik. Kenapa? Rupanya jén iteugon bak pusat, bak pusat iteugon. Jiputa bak pusat lé jén. Maka watèe lahé nyoe geubeudôh mak bidan bagah-bagah geucok geukoh taloe pusat. Ngat bèk na lé hubungan nyan. Kuam geukoh taloe pusat. Ka. Itanyoe klik, uwa, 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 uwa. Yang aneh, ureueng klik nyan, anak yang dilahirkan itu semuanya menangisnya sama. Sama. Awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa, uwa, uwa, awak Cina, uwa, awak Arab, uwa, awak Inggris, uwa. Padahal bahasa kan lain-lain. Kenapa nangisnya kok sama? Aturannya karena bahasa mereka, suku mereka tidak sama, nangisnya jangan samalah. Adak meudeh awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa pih riko, pih riko. Oco ngono, tak keplak sisen kowe. Lahé awak Cina, fung si tang, sing su fung fua sing. Lahé awak Arab, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu. Lahé Amerika baru, "I love you, I love you." Ya kan? Tapi ternyata nangisnya sama. Ka. Nan deungoe lé. Han teuku eu padok ngon HP nyoe. Pinah keudeh HP nyoe lé. Ilôn hana nyaman ku ka bunoe ka. Ka poi. Kucok HP kupuwoe. Tapi apa ya ka po. Neupinah keudeh. Keudeh u likot ju keudeh. Ka, baru glah dak. Ya, caji dakwah maka dak mulai bunoe lôn protes. Lheueh pinah meja, pak geuchik geupinah, lheueh pinah bungong, bungong geupinah, lheueh ikan nya, ya, apa yang pinah-pinah? Nyoe ka nyaman. Ya, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sini kalon. Ya, kelebihannya kembali kepada cerita lahir Nabi. Rupanya Nabi watée lahé tidak menangis. Lahé Nabi tanyoe Teungku dalam kitab Majlis Susaniyah dijelaskan posisi Nabi sujud. Nabi tanyoe sujud watée lahé. Kenapa beliau lahirnya sujud? Tanda Nabi menyembah Allah. Jadi posisi Nabi lagée ureuëng seumayang. Ulée meutangah u langét. Kepala Nabi terangkat ke langit. Artinya Nabi mengesakan Allah. Andai kata Nabi lahirnya terlentang, meusti lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Efeknya ternyata umat tidak punya malu. Dub lahé Nabi teucrup dub noe tanyoe hana malée lawét nyoe. Sini kalon. Meunyoe andai kata Nabi lahé teulinteung mungken leubeh paléh lom tanyoe uroe nyoe. Na'udzubillah minha. Jadi punya hikmah. Malam itu hadir dua orang perempuan, ada yang mengatakan empat orang. Na nyang peugah peuet, tapi dalam kitab Barzanji dua. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Malam itu hadir Asiah dan Maryam. Soe Asiah nyan? Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh? Lé pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Tapi beliau orang yang beriman. Maka beliau hadir. Na nyang peugah lom kan, trok laén-laén lom macam lah kan. Tapi itu dalam Barzanji dua orang diceritakan. Watée trok Asiah, begitu kita Nabi kita lahir, geubeudôh Asiah geuteugom Nabi tanyoe, geumat geubeuet. Diangkat. Waktu Nabi diangkat, Nabi tidak terangkat, lengket di tanah. Pakon Nabi watée geubeuet lé Asiah han teubeuet, andai kata geumat geubeuet teubeuet, nampak juga kemaluannya. Ya, neukalon deuh kemaluan. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, nyoe pat ija sawak lôn. Ini selendang saya. Kau bungkuslah anakku dengan selendangku." Geucok ija, sab geubalot Nabi lé Asiah. Ban geubeuet baru terangkat. Ya, bék deuh kemaluan. Nabi ban lahé hana deuh kemaluan. Itanyoe karab maté mantong deuh tanyan. Jak u keudè geuh luweue puntông meu'en bola. Ureuëng ka tuha. Tuleueng tinggai kulét meutoh-toh, luweue meu'en bola geusok geuduek bak keudè geupeudang gaki, abéh gagoe mik dia teugok. Inilah yang membedakan kita dengan Nabi. Nabi lahirnya saja tidak nampak kemaluan. Beliau jaga benar. Sehingga watée geubeuet lé Asiah ban geukalon, muka Nabi itu bersinar, bèe wangi. Maka inilah yang dijelaskan yang sering tabaca bak Lamyah Talim. Yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, artinya begitu Nabi dilahirkan, tan meuligan, hana meulabô ngon darah, tidak berlumur dengan darah, setetes darah pun tidak ada. Maka tidak ada manusia seperti itu. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Hék geuseutôt lé mak bidan ho ka. Lahé ka lahé. Geukheun lé mak bidan bak ayah hi. Ka peuék ie keunoe. Cok ie saboh tima geuôh han sép saboh tima geutat jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Siat teuk darah kayée lom. Mangkiban cit Sanyo kape. Siram ngon Sanyo habéh, itreun darah meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk lahé tanyoe. Ternyata nyan keuh, takeumbali keupada ceurita bak soe lom. Nyoe meuwoe-woe lé bak soe ceurita nyoe, hana leu-leu nyoe. Singoh dah peuleueh. Rupanya maka lahé Nabi lôn puwoe lom bak ceurita bunoe, nan tuho ceurita bunoe. Puta bunoe teungoh lôn ceurita bunoe. Hari-hari yang luar biasa, kan? Yang pertama, hari lahir Nabi. Kedua, Isra dan Mi'raj. Ketiga, Lailatul Qadar. Keempat, Nisfu Sya'ban. Kelima, Asyura. Tahu bu Asyura? Asyaratun 10, hari ke-10 daripada bulan Muharram. Artinya termasuk di urutan-urutan hari yang baik. Yang terakhir adalah hari Jumat. Meunyoe malam nyang paleng gét, malam Jumat. Nyang keujeuet malam Jumat disuruh perbanyak ibadah. Maka ada peraturan di Aceh dulu. Jumlah sedekah, lôn pikir kayu treun. Jumlah sumbangan malam nyoe, nyoe untuk masjid, ya. Ha. 845.500 rupiah. 845.500 rupiah. Ilôn nyang meupikiran lôn nyang 500 nyoe teupeue péng. Ha? Teupeue péng nyang 500. Cok pulang, Dik. Masa 500 rupiah sumbangan masjid, tega banget. Kan, mungkin nyan nyang na, ya kan? Ah, na tadoa kadang nyan cit nyang na. Mang ba hek rabai-rabai na, oi, 500 dia ju. Bukai lé. Tahu kembali bak thot. Ka kembali bak thot. Tapi kembali bak thot dakwah Melayu. Jadi payah taboh nan judul dakwah, dakwah kembali bak thot. Jadi malam yang terakhir yang paling baik malam Jumat. Maka peraturan di Aceh jameun, malam Jumat tidak boleh ke laut. Han geubi jak u laut. Keupeue? Supaya ureueng geujak u masjid. Karena malam Jumat di masjid ada Yasin. Malam Jumat anak muda na dalail khairat. Di pesantren-pesantren malam Jumat setelah Yasin ada muhadarah, mereka belajar berpidato malam Jumat. Ureueng-ureueng tuha jameun malam Jumat, setiap malam Jumat membuat kenduri ala kadar. Paling kureueng satu orang anak yatim diberi makan, anak yatim geugusuk-gusuk bak ulèe geujok péng 5.000 rupiah. Nyang bèk putôh. Kenapa? Arwah kembali malam Jumat. Arwah-arwah ureueng chik geutanyoe geuwoe. Ada yang kitab menjelaskan demikian. Kan na neudeungoe bak lagu ikheun kan? Nyan lagu ureueng pesantren beugöt. Malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah jak saweue gata. Ternyata malam Jumat arwah-arwah orang tua kita pulang. Mereka berdiri di pintu, bak pintoe geudong. Bak pintoe geudong geukalon asoe rumoh. Geukalon peue ta ipeugöt lé aneuk geuh, harta yang ditinggalkan, apa yang mereka buat dengan harta yang ditinggalkan. Malam Jumat. Nyoe bèk sampai salah deungoe ureueng inong. Teuk na ureueng inong geupeugah, watèe geupakat éh lé lakoe. Tih tajak éh bèk sapat-sapat malam Jumat. Pakon malèe tih geuwoe arwah mak tih geukalon. Jadi arwah nyang muda-muda nyan lagak kalon. Jadi arwah muda-muda lagak kalon nyan. Yang dia lihat apa yang dikerjakan yang baik-baik oleh anaknya. Jadi arwah nyan keuli ngon nafsu geuwoe. Hana geujak lum-lum tanyoe. Hana keu lagèe model geutanyoe cungke bintéh-bintéh gob arah jendela jak kalon. Hana. Ka. Rupanya Teungku, arwah geuduek geudong geukalon sampai paginya. Sampai pagi Jumat singoh geupreh apa yang diantar oleh anaknya, apa yang disedekahkan. Jadi arwah nyan watèe ka seupôt kan, watèe ka seupôt uroe Jumat, arwah itu kembali ke kuburannya masing-masing. Hana patéh watèe maté neuh singoh ci neueu, meunyoe kon neutelepon lôn neupeugah. Jadi arwah itu kembali ramé-ramé cit. Jadi arwah nyan meunyoe basa tanyoe na peugah-peugah cit bak ngon. Ya, ada arwah ipeugah bak ngon, "Uma kah, ha? Peue ta nyan lagèe ureueng woe mulod, lagèe ureueng woe mulod." Artinya, Ada yang dibawa pulang. Istilah kita orang Jawa, Bu, bontot. Ada bawa bontot. Jadi na arwah bawa bontot. Apa itu? Jeuet, nyoe Yasin bak aneuk beuklam. Ternyata arwah watée geuwoe aneuk teuh baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Rupanya dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuk nyang woe di Kuta Krueng, bak Abu Kuta Krueng. Ya, laba geujok aneuk bak Kuta Krueng. Ternyata di sudut sana, "Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah." Rupanya dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuk nyang woe di Samalanga. Rupanya bak sagoe blah radeh na aneuk lom. Ternyata, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Dia baca surat Kahfi, dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuk nyang woe di blang blah deh. Ternyata anaknya ada di pesantren semua. Nyang saboh blah radeh, ternyata na plastik kosong geutijik lé arwah. Nyang kosong itu, nyoe hana sapeue na. Pakon? Padum boh aneuk? Peuet. Man peujeuet lhée boh tok sidroe teuk. Nyang keulhée nyoe ata blang blah deh, nyang keupeuet ata blah deh blang saboh. Watée kuwoe teungoh main game slot keudroe. Teungoh ngon judi online, nyang keujak na sapeue na. Ternyata ada arwah yang pulang tanpa bawa apa-apa. Hana ba sapeue. Cukup sedih. Teuh geutanyong lé arwah laén, "Ikah hana sapeue na ga?" "Na, pane na bang kuwoe ikah. Ban saboh rumoh lalée nonton TV keudroe. Inonton bola, inonton filem India keudroe. Lalée ngon TikTok. Watée kuwoe teungoh main TikTok, teungoh VT, teungoh goyang-goyang. Ilôn kudong bak pintoe ka kugoyang-goyang keudroe. Apa ada peugah? Nyang yo teuh kan, nyang yo teuh beda teuh lagi tak mumang teuh kan. Nyang yo teuh na arwah teuh guam tajo-tajo, puta-puta. Tajo lé keudeh, woe lé keunoe, wab lé keudeh. Tanyong lé arwah laén, pakon lagée nyan? Peue pakon ikah? Teuh kuwoe rumoh aneuk miet deungon ipiep tabu-tabu, kupiep ikai BO kekerang tuho jak. Nyang bèk na teutet lagi tak mumang droeneuh teuh neupeugah salah lôn. Rupanya diri yang berbeda. Artinya, arwah itu menurut apa yang dikirim oleh keluarga. Ya, neukalon. Peue nyang ijok lé aneuk. Maka bahagia kita punya anak tinggal di pesantren. Bahagia tanyoe aneuk-aneuk tanyoe na bak dayah. Bahagia tanyoe watée maté tanyoe aneuk-aneuk tanyoe baca doa tanyoe. Tawoe, rupanya na arwah nyang dua teuh guwoe nyan kop jai barang nyan. Aneuk limong, limong boh plastik. Ternyata ada yang enam plastik. Anaknya lima, tapi ada yang enam plastik isinya. Nyoe basa tanyoe. Ha, ada satu lebih. Itanyong lé arwah laén, "Ikah aneuk limong, ka limong boh. Tapi kenapa enam plastikmu?" Geujaweueb lé arwah nyan, "Nyoe ata bak inong lôn. Ibaca Qul Huwallahu Ahad siblah goe. Ini hadiah dari istriku." Ha. Ureueng inong na cit lagée nyan. Ladôm mata guwoe sab, nyan pane nyan. Kok ka na leubeh, padahai aneuk limong nyang ka na. Usok, nyoe bak lakoe awai. Ka meukawen laén keuh? Sakét até ku ngon inong nyan meukawen. Ka jeuet keu arwah mantong brok akai. Bukai lé nyang keutok cerita. Agak pura-pura dakwah meulayeue. Ya, biet-biet aku peugah yo. Cit lagée nyan jih aku kiban peugah teuma. Jadi kembali kepada permasalahan, ho ka trok cerita lom. Malam Jumat. Jadi malam Jumat itu malam ibadat. Maka orang-orang dulu malam Jumat nyang geupre. Uroe Jumat na peraturan di Aceh, hari Jumat han geubi jak meu, han geubi jak u blang ureueng agam. Kenapa orang laki-laki tidak diberi pergi ke sawah? Karena supaya dia pergi ke Jumat. Jadi uroe Jumat nyan geupeupré siuroe. Adak jeuet kan geutanyoe, tanyan tapeulai jih keulai. Bila peureulée uroe-uroe Jumat nyan keudè-keudè tayue tôp. Tôp keudè, bèk meukat uroe Jumat. Kenapa hari Minggu bisa tutup? Kantô uroe Minggu itôp, nyo kan? Kantô, rumah sekolah tutup hari Minggu, perkantoran tutup, segala yang berunsur dengan pemerintah tutup hari Minggu. Yang aneh, awak Dor Semir uroe Minggu tôp jih. Dor Semir tutup hari Minggu, bengkel Honda, bengkel mobil tutup hari Minggu. Kenapa kita tidak bisa tutup hari Jumat satu hari? Uroe Jumat tôp keudè. Ho tajak Teungku, hari Jumat datang kita ke masjid. Mandum ban beungoh tajak u masjid. Dalam watèe seumayang, tapi kita bersihkan masjid. Tapeugleh masjid bila peureulèe beugleh. Abéh lung-lung di sampéng masjid. WC-WC masjid tapeugleh. Hai Teungku, meunyoe tiep-tiep Jumat ka hana tapeugleh lé. Jumat ini bersih masjid. Jumat depan bersihkan kuburan. Beugleh lam jrat mandum tapeugleh broh-broh. Bak-bak kayèe nyang hana nyang mutu teun takoh beulagak, tapasang lampu lam kuburan. Pasang lampu beuleu lam kuburan. Kenapa? Mungkin ada orang yang ingin datang ke kuburan tengah-tengah malam. Bak tanyoe hana, aulia-aulia ureueng saleh-saleh dulu tengah malam ke kuburan. Keupeue? Ngat lembut hati. Kadang na ureueng meuninggai nyang habéh maghrib dikebumikan. Ada lampu, peunoh lampu di kuburan. Hana yo ureueng. Na nyang model beuet sigaga minggu beuet bak kuburan. Na watèe nyoe kan? Ka na lampu. Kuburan ci neu watèe tajak u Medan, kuburan gob tertata dengan rapi, ditanami bunga, meulorong watèe tajak göt. Itanyoe kuburan ureueng Aceh hana teutuho meujak api. Ban tajak keunoe ikheun nyan kuburan gob, bèk neubloh, tatrét u likot, i likot pih kuburan. Watèe tagila keudeh bak ujong ka ulèe gob ateueh kuburan lom. Alah ureueng lam kuburan jeuet peugah bak ôk, bèk keunoe bak ulèe lôn ôk. Nya kan? Logis that lôn peugah kan? Ha, neukalon, kenapa kuburan orang lain lagak keudeh taeu? I gob neu na pi istilah gob, peue kan? TPU kan? Tempat pemakaman umum. I gob lagak keudeh neu lagèe bak kuburan meulinggai-meulinggai artis bai jak lagak keudeh. Itanyoe kan. Watèe tajak bak kuburan, sa trok bak kuburan ukuran mak tanyoe hana tuho lé, ho ka kuburan mak lôn. Na nyang ka hék geumeudoa. Ka hék meudoa. Salah. Itèe lé gob, soe kuburan na? Kuburan mak lôn, kan inan kuburan mak kah ideh. Hana tuho lé kalang brôk. Ha, meunan. Tanyoe lagèe nyan cit, coba kita usahakan. Bila perlu kan, tajak masjid, WC-WC di masjid beubeureusi. Uroe nyoe di Aceh kok lagak-lagak, peugah kamar mandi lagak keudeh, tapi di dalamnya akhirnya tidak terawat. Ban tatamong, keramik. Phon-phon dipasang uroe jih keramik putéh. Na 2 buleuen kemudian tajak ka mulai keramik kuneng rupanya. Meutuka keudroe keramik. Pintoe WC bak tanyoe na nyang model tatulak, rubah pintoe-pintoe keudeh. Tatamong taneuk trok ék, payah tabeuet pintoe tapeudong. Aneuk gunci dalam, aneuk batèe ubé boh u nyoe, tulak. Na nyang watèe malam tajak hék tateuga lampu hana udeb-udeb, pakon hana udeb-udeb, tacok HP ban taloh, rupanya piténg mantong hana bola. Berapa harga bola listrik itu? Tanyoe saboh gampông, masa saboh bola lampu nyan taharap bak panitia? Droeneuh nyang na bak keudè sira neujak pakon hana ba saboh bola lampu sab neupasang untuk terang dalam kubur. Di WC masjid anda gantungkan lampu, di kubur anda terang. Kriet that udeb tanyoe ka. Gayong kadang-kadang ngon tarah aki, hék taseutôt gayong. Watèe meurumpok ka rupanya plôk seulendé. Nyang ngon plôk seulendé nyan, meunyoe ka gleh, alhamdulillah nyang gura teuh tarah iek, ban taeu pakon keudeh-keudeh ka itam, rupanya seulendé. Na nyang lheueh tatamong lam WC, abéh tasut siluweue, kamoe agam kadang-kadang, lakèe meu'ah kamoe teungku nyoe, na ija krông, na iluweue dalam lalu puntông. Na iluweue kolor, lheueh tasut ija krông, lheueh tasut mandum, ban taneuk lhat, ka hana labang. Kok sakét, ka keupeh tagulong, tapeuduek lam geutiek tapasoe. Lampu hana, HP siblah, ibajèe ngon iluweue ngon ija krông ka keunoe. Sentée na meunyoe ipoto lé gob kok gura ie teuh. Lagèe ureueng plueng lam banjir. Nyang leubeh aneh watèe taduek, sab ban tatamong, ban taeu ie lam kulah ka hana ie. Ladôm na ie hana gayong. Na gayong beukah bungong. Pintoe ka ruhueng. Watèe taduek, ureueng i luwa deuh u dalam, teuh u dalam deuh u luwa. Ujong-ujong jih tacok i luwa kolor, taputa-puta, tatôp bak pintoe. Jadi nyoe nyang lagèe nyoe. Nyoe mandum. Mandum taharapkan tanyoe beubak panitia masjid, gaji awak panitia masjid hana cocok, han peubuet. Aci tagaji beuleu. Maka meunyoe hana gaji tanyoe, ci ajak masyarakat. Le that lôn kalon nyoe keujadian, lôn peungalaman that bagian nyan ka. Na nyang pernah sigoe nyoe bèk kupeugah pat teumpat iteupeue rahsia tu. Sampai kutuléh, "Tolonglah pasang lampu." Kuthat trép ka kupiôh-piôh meuseujid nyan. Hantom pernah na lampu, tatoh ék ka keulan seupôt na teuraba-raba. Lam ié kulah gayong han tatupat. Rupanya akhirnya gara-gara lôn tuléh nyan ipasang lampu rupanya. Nyan neukalon. Meunyoe meunan cit tapeugah lagèe nyan, malam Jumat, hari Jumat kita free. Tatôb keudè-keudè, bersihkan kuburan. Neu-eu kuburan tanyoe, Pak, lakèe meu'ah. Kuburan tanyoe kan boh kuburan gampông droeneuh, boh kuburan gampông lôn. Bah Asan ubé raya, ié miyueb bak teumeureu ka timoh, ukuran hinan bui ka imaneuk ka lapan goe. Meuruwa inan lam Bah Asan nyan cukôp trép ka inan. Ka ipeugah posko. Ukuran na model kuburan, meuninggai ureueng, ukuran meuninggai, watèe meuninggai ureueng, yue beuet Quran, beuet teuk malam beuet inan, ngon lam seupôt, ngon kô jaoh, ngon rumoh gob kô jaoh. Bak binéh uteuen kok that, bak tajak mantong kok ngeuri. Peue paih teuk beuet, beuet malam. Rupanya teungoh beuet-beuet nyan, ipot angén maté lampu. Ujeuen lom. Pluk maté lampu. Tanyoe bak kuburan. Aci neubayangkan posisi, kiban keuadaan. Meunyoe na ureueng peukeujeuet, ukuran kon tanyoe, Teungku Imum geupluek. Geupluek Teungku Imum, geugrob pageue Teungku Imum, meukeumat ija krong bak kawan. Au, au, au. Ureueng watèe lôn peugah meunoe kan, ikira lôn peugah-peugah lucu kan, nyoe fakta lôn peugah nyoe mi kan. Nyoe, ci neubayang neujak lewat Aceh perbatasan keudeh Banda Tamong Stabat, keudeh daerah gob, ci neu kuburan gob, cukup lagak, rapi gleh keudeh. Pula bungong-bungong. Tiep uroe na ureueng seumampoh bak kuburan. Tanyoe pakon han teupeugét lagèe lôn peugah tanyoe. Uroe Jumat beudôh tajak peugleh masjid, Jumat ukeue peugleh kuburan, Jumat ukeue tajak bak dayah, bak pesantren. Ta-eu puta bak pesantren nyang kureueng. Bilék-bilék aneuk tanyoe bai éh pintoe ka leukang, tapéh labang, jak bloe labang dua aneuk. Na ureueng meukat neuba labang droeneuh siteungoh kilo. Utôh-utôh jak pasang pintoe, jak pasang jeundela. Kadang-kadang teumpat éh ka abéh rhot-rhot nyan, tapeugöt teumpat éh. Nyang malam kadang hi éh nyan ngon jamok, tabloe kawat jamok, tapasang kawat jamok. Masya Allah, apa salahnya? Nyang éh nan aneuk tanyoe cit nyan. Itanyoe taharap beubak pimpinan. Jadi pimpinan geuseumeubeuet gobnyan, peugöt bangunan gobnyan, dumpeue gobnyan. Saban lagèe panitia meuseujid. Dumpeue urusan panitia, pane nyoe meunan. Hai na buet. Lôn trép that ka lôn duek panitia meuseujid mi eu. Gayong hana bak lôn lapor, Teungku hana gayong. Maté mic i meuseujid bak lôn lapor, Teungku, mic ka lhèe uroe maté, lôn ka lhèe uroe kujak. Peugah untông hana maté lôn. Jadi dumpeue beulagèe nyan. Kenapa mereka tidak mau? Jadi mereka serah masjid seolah-olah masjid itu milik imam, itu milik Bilal, urusan masjid. Bang geujak ureueng geu-eu ék manok, siap ék manok, geudumpang ju keu. Padahal apa salahnya dia ambil kertas, geucok kertas, sap geupinah ék manok. Setelah dibuang itu, sap, geulap, geuplè ie, sap, geulap, geupeusuci, ka abéh urusan. Dubna rayeuk pahala. Siapa saja yang menghilangkan najis di dalam masjid, itu nanti dia akan ditempatkan dalam syurga. Bangké jamok taboh lam meuseujid syurga, budiadari geubri lé Allah dalam syurga. Bangké jamok. Tapi ternyata tanyoe ék manok na, tatem tumpang keu ie. Kubileue. Kubileue keunoe jak lé. Puta, ék manok. Untông hana geukheun lé bileue, adak meuneupeugah ék leumo pih han kupatéh. Cit ék manok. Neusampoh kubileue. Meusi tanggeura geuseuôt Teungku Bileue. Droeneuh peujeuet hanjeuet sampoh. Nyoe tugaih droeneuh Teungku Bileue. Beutôi lé Teungku Bileue. Meuseujid nyoe ka meuseujid ma kayèe mantong, ma droeneuh nyoe cit meuseujid. Apa, kenapa anda tidak bisa mengerjakan? Nyan kan. Maka hadirin yang berbahagia, ci lagèe tanyoe takeumbali hari-hari Jumat itu kita buat gotong royong lam gampông. Tapeugleh lorong-lorong. Tapi uroe nyoe asai tameuceukat nyan pasti peugah, Peue gocok rayang ku, péng desa hai ba. Ya. Pasti ujong-ujong péng desa. Ha, nè, mandum kali bi péng nunggu. Ha, dak peubuet lé. Ha, ni. Jadi padahal andai kata gotong royong tapeugleh gampông tanyoe gleh péng desa na, uang desa itu bisa kita gunakan tempat yang lain. Tacok péng desa nyang na péng desa jeuet peugöt rumoh ni yatim. Meusti lagèe nyoe teungoh tapeugöt masjid, teungoh tapeugöt masjid, jeuet tacok taalihkan tapeugöt keu masjid dan sebagainya. Peue nyang membutuhkan. Laén puta dan peugöt ka selesai mandum lorong-lorong ka abéh geuh. Ya. Cara tamita, cara tamita. Hanjeuet meunoe peugah beudeh, tapi nyang keumeunyoe tatem sifat gotong royong. Jadi sifat gotong royong saja hari ini sudah sukar, payah that ka bak geutanyoe. Nyoe bak si kan? Ya, mandum payah that ka gotong royong. Boh gampông droeneuh, boh gampông lôn. Padahal itu perlu untuk kita semua. Buka, hok ka trok cerita, berarti ini urutan hari-hari baik. Nabi geutanyoe geupeulahé lé Allah. Jadi hari yang paling baik di dunia ini adalah hari lahir Nabi. Na ureuëng geutanyong, "Teungku, lahir Nabi, maulid Nabi itu ada dalam Quran, ada dalam hadis Nabi?" Lôn kalon bak HP Teungku na ureuëng dari Jawa, di Jawa sana, ureuëng muda mantong. Sampai ditantang geutanyoe ahli sunnah wal jamaah meunoe ikheun. Ikheun lé jih, "Siapa yang sanggup memberikan dalil maulid, ada hadis yang sahih, ada dalam Quran ayat apa, ék peugah meunyoe basa tanyoe, ék bi dali, saya akan memberikan jam saya." Ipeugah lé jih, jeuem jih, mungkin meuhai jeuem jih ta. "Saya akan memberikan jam saya, saya akan memberikan cincin saya yang saya beli lé di Madinah." Nyan jak bi. Kutakot lheueh tajaweueb enteuk jiyum jeuem 150 ribèe. Jeuem 300. Maka gadoh geutanyoe takai. Aci takalon enteuk malam nyoe. Peue nyang tapeugöt bak maulud, apa yang kita kerjakan di maulid itu? Tidak ada ayat dalam Al-Quran, tidak ada hadis Nabi. Tapi adakah bertentangan dengan ayat dan hadis? Ci taeu nyang tapeubuet nyoe na bertentangan dengan ayat Quran? Lôn tuan rasa meunoe Teungku. Peue nyang tapeubuet nyoe mandum ada menyangkut dalam Quran. Satu. Sini kalon, lôn peugah. Sidroe ureuëng geubloe kaméng, geubloe manok, geubloe iték, geutagun, udeueng wat dan sebagainya, macam-macam lah ikan, kot muloh, udeueng, tatagun mandum. Óh lheueh tatagun, taboh lam talam. Taboh lam ayan, taboh lam rubeng basa Aceh. Tacok ata nyan atau tabungkôh-bungkôh, tacok taba u masjid. Taba u meunasah. Watée taba nyan untuk tabagi-bagi keu ureuëng laén. Nyoe puta geuboh nan. Puta geuboh nan. Bagi-bagi makanan keu ureuëng laén puta geuboh nan. Seudeukah. Kan galom pernah lé geubungkôh-bungkôh watée trok meuseujid peugah, "25 ribèe, 25 ribèe, 20, 25, 25." Hana kan? Hana. Kita berikan kepada orang lah, artinya sedekah. Sedekah nyan na geuyue lam Quran peue hana? Di ayat pertama ka meurumpok, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ah, kan itu dalam Quran kan? "Mimma razaqna," kata Allah, apa yang telah Kami berikan kepada mereka, razaqna, yunfiqun, itu orang beriman, mereka akan menafakahkan. Ya, peue menafakahkan? Memberikan nafakah kepada orang lain, artinya sedekah. Berarti na dalam Al-Qur'an. Ya, phon kon ci neukalon nyang maulid nyan ada dalam Quran. Dan perintah sedekah Nabi, ya, bèk peugah hana di Nabi. "As-sadaqatu tudfa'ul bala," kata Nabi. Sedekah itu lak bala. Jadi bersedekah itu amalan yang luar biasa. Ternyata dalam Al-Quran geupeugah seluruh manusia waktu mati, mandum tanyoe watée maté, watée trok lam kubu, ada pertanyaan. Geutanyong lé Allah bak tanyoe lam kubu, "Wahai manusia, apa yang kau perlukan?" Rupanya ubena ureuëng lam kubu nyan geujaweueb, "Ya Allah, lau akhartani ila ajalin qarib." Jikalau Engkau mentakhirkan hidupku, ya Allah, ila ajalin qarib, kepada ajal yang sedikit. Artinya, meusi lôn nyoe neutakhé bèk maté lé. Engkau berikan saya waktu 5 menit saja, ya Allah. Andai kata lôn neupeuudeb 5 menit mantong, ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Apa yang engkau kerjakan? Andai kata kuberikan waktu 5 menit." Orang di kubur semua akan menjawab, "Fa asaddaqu, ya Allah, kami akan bersedekah." Rupanya ureuëng lam kubu mandum keuneuk meuseudeukah. Hana geukheun nak meudeh neupeuudeb lôn 5 menit keuneuk seumayang, ya Allah. Hana, meuseudeukah geupeugah. Begitu hebatnya pahala bersedekah. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Itulak bala. Nyan kelebihan. Berarti coba kita lihat, pertama ada dalam Al-Quran, yang kedua ada hadis Nabi. Pertama, tanyoe cok makanan taba u masjid. Selanjutnya, setelah sampai makanan itu ke masjid, keu soe tabi? Untuk siapa yang kita berikan? Makanan maulid itu untuk siapa kita berikan? Kepada fakir miskin dan aneuk yatim. Kira-kira na ayat lam Quran peue hana? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ha, ni. Geupeugah lé Allah, "Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mereka yang tidak mau peureumeun aneuk yatim bahasa Aceh. Tidak mau memikirkan anak-anak yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak mau memberikan makan kepada fakir, itu pendusta agama, kata Allah. Adapun maulid, nyang keu ureuëng nyan tabi bu. Tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, ci neukalon ureuëng-ureuëng gasien tém mulod, kok seunang. Peulom kadang-kadang bak tanyoe na nyang model tém mulod, meusigoe mulod. Birém Rayeuk maulud, Birém Puntông maulid, Alu Dua maulud. Rupanya blah ranan Aramia maulud. Ukuran ureuëng gasien teuh geujak geupiôh di Birém Rayeuk saboh plastik ijo geugantung bak tang seutang-tangen. Leungkap, bu kulah dumpue leungkap. Rupanya geujak keunan u Aramia, hinan pih saboh plastik ijo gantung lom bak seutang. Ukuran seutang itangen payah lah beusoe laén sikrét. Cikok beusoe. Geupuwoe makanan nyan trok rumoh, rupanya lagée uroe raya ureuëng gasien. Nyang na-na kulkas geupasoe lam kulkas. Kon peunoh lam kulkas inan. Dumpue na inan. Boh iték masén bak teumpat éh nyan geuculok. Ukuran ka lhée uroe barô geupajoh. Teuh geupajoh boh iték masén rasa dingin. Ka lagée éh ka. Ukuran payah geulawa bak bintéh barô beukah. Peunoh makanan. Nya gara-gara maulid. Anak-anak yatim, kok seunang anak-anak yatim, iteumeung pajoh mangat. Sie manok, sie iték, udeueng wat dan sebagainya. Boh anggor macam-macam. Na neueu di Aceh Selatan mi? Hana neujak u Aceh Selatan, neueu bak HP. Di Aceh Selatan, maulid nyan bak jalan ipeuduek. Makanan-makanan bak jalan ipeuduek, jipeugét lagée mimbar masjid, jipeugét lagée unta, jipeugét macam-macam lagée hana ka teupeu-teupeu macam lah jipeugét. Teuta makanan jilat nyang kuéh-kuéh jibôh. Tanyoe uroe nyoe teuh taba beulukat, siap taba beulukat, na puréh meugantung bak ujong pota taboh, boh manok, eh. Kan boh manok nyang peuduek puréh bak beulukat, nyang na bendera. Di Aceh Selatan péng igantung. Péng ôn 100, ôn 50 meugantung-gantung. Ureuëng tajak meurupa-rupa ureuëng ukuran. Oh, ôn 100 ipeuduek, igantung-gantung péng. Nyan ban dikit bak gob maulid. Neujak peugah teuh ci neujak u Aceh Selatan, ini bid'ah, tidak pernah dilakukan Nabi, lam uruek niculok. Hana teumeung woe. Nyan neujak peugah bid'ah Aceh Selatan, hana ideungoe. Maulid di Aceh Selatan imeudike ukuran saboh gampông tu. Ureuëng tuha, aneuk muda gabong mandum. Nyan ban gob. Itanyoe kan meudike aneuk miet ubeuet. Poh 8 mulai, poh siteungoh 1 trok tanyoe nyang tuha, barô pajoh. Seumeuseut gob keumeukup geutanyoe. Adak meudeh tameudike, tameuseulaweuet ilée, baru kita makan bersama. Ya kan, ka poh siteungoh 1 barô trok bapak-bapak. Silakan bapak-bapak. Makan, Pak. Aku makan. Aneuk miet ka hék bak meudike. I bapak nyan cit umpun ya Allah. Makasih, makasih, ka tijik nyai kaya. Nah, neukalon. Bak gob. Maka lôn peugah bunoe, coba lihat. Ada di Quran apa yang kita buat, apa tidak ada? Na menentang dengan Quran, malah ada anjuran dalam Quran, berikan makan anak yatim dan fakir. Alian pula bak maulid, apa lagi yang kita buat di maulid itu? Ada silaturahmi. Watèe maulid nyan kan tidak ada. Ci neukalon di Birem Rayeuk seulama teuingat droeneuh lam gampông nyoe. Na tom pernah watèe maulid itipèk pamflet yang bukan orang Birem jangan datang, kami mau maulid. Na? Hana. Malah Pak Geuchik geupeugah undangan bak Pak Geuchik jéh, Pak Geuchik Aramia, tulông neuba jamé beuh uroe pulen meu-25 droe, 30 droe. Geupeugah undangan keudeh gampông blah radeh, kirimlah bawa orang kamari 20 orang. Kenapa? Kami maulid. Malah taundang gob. Dengan datangnya orang lain, itu dinamakan silaturahmi. Di pintu syurga ada tulisan juga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan saudara. Ya, maka hikmahnya silaturah, menambah persaudara. Ka, neuna dalil lam Quran. Ka lom, padum macam ka. Nyoe meunyoe lôn peugah ku habéh, simalam beungoh habéh-habéh hikmah jih. Kok jai. Neu lom. Apalagi datang orang-orang alim di tempat kita. Duek ureuëng malém, meureumpok ureuëng malém, berjabat tangan dengan para orang-orang alim. "Man safahal ulama," kata Nabi, "siapa saja yang menjabat tangan dengan para ulama, kasafahani, seperti dia berjabat tangan denganku," kata Rasul. Mumat jaroe ngon ureuëng malém lagée mumat jaroe ngon Nabi. "Siapa yang berjabat tangan dengan Nabi, kana ma'i fil jannah," kata Nabi, "dia beserta denganku dalam syurga." Nyang keujeuet tanyoe teutrok ulama-ulama pakon teugom jaroe, jak mumat jaroe. Kenapa orang berebut berjabat tangan dengan para ulama? Ternyata mumat jaroe ngon ulama lagée mumat jaroe ngon Nabi. Teugeujak Abu Pea Pasi, tateugom Abu meurupah-rupah ureuëng. Geujak Abi Jafar Lhok Nibong meurupah-rupah. Geujak Abu Manan Blang Jurong teugom com jaroe. Lôn jak, lôn keunoe teugom, ipike lôn ulama, padahai lôn u muda. Jek-jek u muda keudroe ku. Ternyata sampai berjabat tangan mumat jaroe mantong ada hikmahnya. Ya kan? Ni. Watée tamumat jaroe keunoe bak até, ya, seunang hati, tanda kita gembira, seunang hati. Ya, hikmah. Ka, ci neueu peue lom dalam maulid itu. Dalam bulan maulid taundang aneuëk-aneuëk miet tayue meudike. Dalam dike-dike nyan, bak meudike nyan, hinan imeuseulaweuet. Ada selawat kepada Nabi. Lagée tapeugét maulud malam nyoe, ci neukalon, tapeugét dakwah. Bunoe ka na seulaweuet kan? Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul. Itu selawat. Selawat ibadah yang luar biasa. Pakon lôn peugah luar biasa? Allah Ta'ala tidak pernah berbuat ibadat untuk dirinya pribadi. Apa yang diperintahkan kepada orang lain, dia tidak pernah mengerjakan. Terkecuali cuma satu. Bék lé na muphom dalam peugah. Allah hantom pernah kan, teugeuyue bak tanyoe geupeubuet lagée hana. Meusti meunoe contoh. Allah geuyue tanyoe seumbahyang. Allah Ta'ala na geuseumayang? Na? Meusti Allah geuyue tanyoe seumayang, tanyoe taseumayang, taseumah Allah. Meunyoe Allah geuseumayang, soe geuseumah? Tanyoe. Hana mungken, kan? Maka Allah tidak sembahyang. Allah geuyue tanyoe, geupeurintah tanyoe puasa. Allah na geupuasa? Hana. Allah geupeurintah tanyoe geuyue boh jakeuet. Allah Ta'ala na geuboh jakeuet? Hana. Allah geupeurintah tanyoe geuyue jak u haji. Allah na geujak u haji? Hana. Tapi Allah geupeurintah tanyoe berselawat. Allah itu berselawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Allah, "wa malaikatahu," dan malaikatnya Allah, "yusalluna 'alan nabi," mereka berselawat kepada Nabi. Allah dan malaikat berselawat. Barulah timbul perintah, "Ya ayyuhalladzi," hai orang-orang beriman, "sallu alaih," kata Allah, berselawat olehmu kepada Muhammad. Ternyata duluan Allah yang melakukannya. Golom na ibadat laén lagée nyan, neukalon. Maka hebat kali ternyata berselawat. Maka na hadis Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Berselawatlah kepadaku walau dalam keadaan ria. Di Aceh na khilaf ulama tentang kalimat itu. Ada yang mengatakan, "Sallu alayya walau kana ariyan." Na ulama nyang geupeugah geuyue meuseulaweuet beucrik teukuk rukung, artinya sampai kering tenggorokan. Tapi lôn deungoe surah Abu Mudi, Abu Ulée Titi, banyak abu-abu laén mengatakan, "Sallu alayya walau kana ariyan," berselawat walau dalam keadaan ria. Jadi tidak ada ibadat yang Allah terima dalam keadaan ria kecuali seulaweuet. Ria nyan bak até duek. Ria bak até duek. Tapi meunyoe ibadat laén karena ria, Allah tidak terima. Sidroe ureuëng lagak su teungku, orang kari, geudong imum seumayang. Allahu Akbar. Geubaca ata ayat, meualon-alon ayat. Rupanya watée baca Fatihah, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Teuingat lam até, lôn paleng lagak su. Lôn paleng paséh. Ya, orang lain terlena dengan bacaan saya. Berarti dia ria lam até, teuingat geuh, gobnyan paleng gét, paleng paséh dan sebagainya. Ah, ria, han geutueng lé Allah. Ria. Tapi berselawat walaupun dalam ria, geutueng. Ya, yang aneh. Maka seulawat nyoe neueu trok bak irama jeuet boh macam-macam. Beda dengan Quran. Orang baca Quran paling-paling irama Quran kan begini. Ya ayyuhallazina amanu. Kan begitu-begitu irama kan? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Hanjeuet boh irama dangdut bak Quran. Hanjeuet. Hanjeuet keu meunoe. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna. Hanjeuet. Tapi selawat boleh. Selawat jeuet deupeu irama. Sidroe ureuëng beuseulawat meusti meunoe. Iramanya, "Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi." Seuôt ureuëng Beularade. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Baqin bila, bila, bila zawali, Allahu zul jalali, Allahu zul jalali. Nyan keuh irama tanyoe tuha jameun bak. Na teuingat na irama nyan? Hana. Berarti hana tuha droeneuh lom. Irama nyang muda-muda mak tanyoe jameun. Balaghal ula bikamalihi. Itu iramanya, ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tajak u Idi. Boleh. Boleh pakai irama itu atau tapakai irama laén. Irama indung-indung kepala lindung, hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki tersandung. Pakai irama, boleh. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina محمد وآله وصحبه أجمعين. Boleh. Teungku, tapakai irama India boleh, Ustaz? Boleh. Kiban takheun, Teungku? Ya, nyang bèk neuyue kheun bak lôn, hanjeuet aku. Ka mulai jameun kumeurunoe lagu India lempap, ya. Saboh tok jih aku. Lagu awai that. Penyanyi mantong Mithun. Galom-galom na petai kheun Shah Rukh Khan watèe nyan. Mantong Mithun awai, Mithun Chakraborty. Na teuingat neupak keu Mithun, eh? Ureueng jih agak itam-itam manis, ganteng ureueng jih lagèe lôn lah meunan. Droeneuh teusagai hanjeuet ganteng gob. Ka keuh ganteng lakoe neuh, cok. Jadi lagu Mithun nyan, "सावन का महीना, फागुन करी शोर, दियरा रे जो मेरे दिल में, देसे बन माना शिबोर।" Ha, na teupeue arti nyan? Ha, ni ka hék di kali takheun bèk taboh mak lah. सावन का महीना, kawen sama Cina, Faban kari syor, mandi pagi pakai Rinso. Hai ngon Cina tameukawen duek-duek tanyoe ka ngon Rinso, bèk tameulo. Bukai lé, kon nyan maksud lôn. Maksud lôn irama nyan tapakai bak seulaweuet. Boleh apa boleh, Ustaz? Boleh. Kiban cara takheun? Sallu kama hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari khatimir rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Boleh. Ya. Jeuet. Nyang bèk lam seumayang. Seulaweuet lam seumayang hanjeuet boh irama kon-kon. Jih teutap irama lagèe nyang kana. Kenapa? Ka meujampu ngon seumayang. Meusti dalam seumayang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kana seulaweuet kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nyan jeuet pakai irama. Bèk sampai meunoe tu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin." Allah, Allah, Allahumma. Nyan hana meujalan seumayang. Seumayang Maghrib, Isya kalau habis. Ya, maka ini hikmah berselawat. Jadi dengan adanya maulid, kamu kita apa tak nak? Tapi kita apa tak dakwah? Ada lili ya. Berarti bunoe pun tak ada peugah. Kelebihan maulid yang pertama cit neukalon, na sedekah, na silaturahmi, na bi makanan kepada anak yatim, semua ada dalil dalam Al-Quran. Ada berselawat juga ada dalil dalam Al-Quran. Udah cit salah lé. Nyang meunyoe meureumpok sigam nyang peugah hanjeuet meuseulaweuet, neugeudam bak takue. Ya peugah hana maulid, hana dalil, tidak ada macam-macam. Ternyata semua ada dalam Al-Quran. Alheuh nyan puta lom teungku. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Syurga dan nikmatnya syurga Allah sediakan kepada orang yang mau berselawat kepada Nabi. Alheuh nyan peue lom hikmah dengan berpeugah maulid. Yang lebih mantap, yang lebih mantap, watèe maulid, setelah maulid, kita buat lomba-lomba. Ya, nyan jareueng ureueng peubuet. Bak dayah tok nyang na taya. Untuk menyambut maulid. Tapeugöt, sebelum buat dakwah, galom peugöt dakwah, peugöt lomba ilèe. Meusigoe minggu peugöt lomba. Peue lomba nyang tapeugöt? Coba lihat. Tanyoe memperingati 17 Agustus, lakèe meu'ah. 17 Agustus, begitu 17 Agustus ada pawai 17 Agustus, lam gampông mandum peugöt lomba, nyo kan? Oh, lam gampông tandeng bola, ipeugah lam namiet muda ada turnamen 3 minggu baru habéh bola. Entek seupôt ipeugah lé awak nyan, "Yo, saksikanlah, seupôt nyoe galak habéh keu seupôt singoh ipeugah. Di sore yang besok akan berhadapan dua kesebelasan antara Birem Rayeuk akan melawan Birem Puntong. Siapakah yang akan puntong dalam birem ini?" Diperkuat oleh pemain pulan-pulan di lapangan hijau. Ipeugah lapangan hijau, padahai lapangan jih kon keurungkong saja. Tapi memberikan semangat. Ibi semangat. Watée main bola taeu cit hana. Waduh, saudara-saudara, hampir saja. Aduh, sangat berbahaya. Kayak jepeue berbahaya main lom. Ya kan? Ya, sangat berbahaya sekali, saudara-saudara. Kayak jepeue berbahaya keupeue main, nam deh kayak piôh. Lomba 17 Agustus ini kalian. Bukan nggak boleh kita merayakan hari ulang tahun, tapi dengan bersyukurlah, bersyukur kepada Allah. Ndak meudeh dengan berzikir. Kan jareueng that dari muspika lakée meu'ah. Tadi na polisi lôn kalon na muspika. Kan ada meudeh 17 Agustus ada selebaran rata gampông peugah Pak Geuchik. Pak Geuchik, malam 17 Agustus kita buat samadiyah, Pak Geuchik. Kita berdoa kepada pahlawan-pahlawan kita yang telah gugur di medan peperangan. Lakée doa kepada Cut Nyak Dhien, Teungku Ma, Teungku, macam-macam, Cut Mutia di Aceh, Panglima Polim dan sebagainya, pahlawan Indonesia, ipak ideh macam tu. Ya, Imam Bonjol dan sebagainya, kan? Dak boleh tak mendoa tanyoe. Nyan baru memeriahkan 17 Agustus. Tapi ternyata cina tu, tanyoe 17 Agustus putar lomba ada kan? Lomba ék pineung, apa beutôi nyoe? Ék pineung ramé-ramé sidroe ureuëng diyueb lapan i wateuh. Ureuëng ék nyan bajée-bajée geusut, ureuëng agam nonton ureuëng inong, buka aurat dikeue ureuëng inong. Iluweue-iluweue main bola isoe. Watée sab rot brum rot, hana dipat mumat, imat bak iluweue ngon brum itarek. Tusut iluweue, ipeuék bak TikTok, ipeuék bak Instagram, ipeuék bak Facebook. Ureuëng tusut iluweue. Bak pineung nyan jih keu bak pineung ajaib. Pucok kali ikoh boh iteubiet ikan bak. Astagfirullahaladzim. Itu kan malu. Hana gét nyan. Rot patah, malah ada yang, na rot patah sintok mugintang-gintang ngon meninggai. Nah, kan cukup berbahaya, kenapa tidak dilarang? Yang lain asai ka berbahaya dilarang. Dilarang merokok. Nggak pakai helm ditangkap polisi, nanti bapak jatuh kepala bapak kebentur, Pak. Karena berbahaya, yue sôk helm. Hana tasôk helm itu. Tapi naik pinang itu jatuh berbahaya, tapi hana ilarang. Dak meudeh, tipai aju bak pineung, dilarang naik pinang. Bak pineung nyang lagée nyan, sampai pineung jih, jra that ureuëng gampông nyang meukat pineung. Peue lomba lom? Lomba kadang-kadang lomba tarék tambang. Ureuëng inong tarék tambang. Itanyoe lélé ngon tarék tambang, tambang ni nyang kok ego. Kita punya tambang emas, di Aceh na tambang meuh, malah di Aceh na sungai mas. Meunyoe neuék dari Geumpang wateuh keudeh, watée jalan menuju ke Aceh Barat keudeh Meulaboh, ada yang namanya Sungai Mas, lam Krueng Meuh. Daerah Aceh Selatan lôn tuan jak nan gampông, puta leh gampông na, maka tuwoe lôn nan gampông nyan. Daerah Sawang, Kecamatan Sawang, Aceh Selatan. Nyan lôn tuan woe teungku rata rumoh su meusen. Dudu. Lam glé, lôn pike lôn peue lam laôt di sampéng nyan. Lôn tanyong bak panitia nyan. Kok su meusen mandum? Awak giléng meuh teungku. Giléng meuh, rata rumoh meusen meuh. Giléng meuh, masya Allah, meuh tu. Ahlinya icok meuh ban saboh nyan. Minyeuk di Aceh luar biasa, empat ipeurlak ban saboh nyan. Iho bak tanyoe pat ureuëng nyan meurasa? Ban saboh nyan ka trok, minyeuk neukalon. Minyeuk papai nyang daerah Peureulak wateuh keudeh daerah Seunumbok Barô wateuh daerah nyan. Papai nyang ikoh minyeuk, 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 minyeuk geubi lé Allah Taala keu keudeh ureuëng Aceh. Tapi tidak pandai bersyukur. Jadi tambang tanyoe cok iko. Itanyoe dah lé tarék-tarék tambang. Bom lé reubah meujungkat lé aki u langét. Ureuëng inong tarék, ureuëng agam nonton. Badan geuh bebe speaker nyan rayeuk. Dan balek-balek hinan inonton lé gob kiban hana malée tanyoe. Meusilak rok-rok tu nyang na ilu lé jing, ka keu jih nyang na ilu lé jing pake deuh ruhueng tambang. Astagfirullahaladzim. Nyoe, ka beu awak taeu nyan. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe ipeuék bak TikTok, nyan pasti kheun keu lôn lom. Ya, awak TikTok nyan, apa pun kheun nyan. Nyang peuék nyan hana teunang mantong jih mita péng. Kèe mangat kupaih TikTok-TikTok. Nyoe keuneuk lapor, ukeue kulapor, bak polisi kulapor mandum. Ho, Pak, Pak polisi bunoe ho ka. Pak, na saudara lôn ngon kawan nyan, lam polisi nyan. Nyoe lôn na saudara ku polisi, tapi hana peugah-peugah lôn bak gob, nyoe barô peugah. Nyoe keuneuk yue tuntut mandum awak nyan nyang peuék-peuék ata lôn hana izin kuyue tuntut. Nyan jinoe kan neukalon, Lesti, Lesti Kejora, iba lagu seupôt lagu uroe nyan, ituntut padum miliar ituntut. Nya kan? Nya kan? Kan bermasalah. Membawa lagu orang lain tanpa izin. Awak nyan ipeuék dakwah lôn hana idin nyan. Oh, kutuntut keumah-mah. Saboh-saboh ipeuék sa 2 miliar kutuntut. Nyan barô jak lakèe meu'ah. Asai ka lagèe nyan barô lakèe meu'ah. Watèe ikheun keu lôn na ipeugah haba sapeue jih, sapeue that. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lomba itu tidak ada manfaatnya. Apalagi lomba na lôn kalon lakèe meu'ah. Di TV na lôn kalon. Setelah ditiup balon, cok balon peuduek bak pruet. Ranoe ureueng agam ladeh ureueng inong. Peuduek teuh balon nyan, goyang-goyang. Peudeb musik. Balon nyan bèk rhot. Na mi kan? Nah, trok bak lagèe nyan, Pak. Ci neubayang, Pak, meunyoe beureutoh balon nyan sempat jeuet balon laén 9 buleuen barô beureutoh. Na lom lomba baplueng ureueng inong, ureueng inong ék kok-kok ureueng agam keunan. Uru baplueng kan? Na kan? Na, ya, na geupeugah lé ureueng bahwa nyoe kan lôn peugah cerita rekayasa. Nyan meunyoe geubaplueng, meunyoe inong droe geubaplueng, meunyoe sempat geubaplueng inong gob hana geupulang-pulang lé bagi. I panitia he, i preho ka na balek-balek. Rupanya 17 Agustus nyoe ibaplueng, 17 Agustus ukeue barô ipuwoe. Peue tanyong ma ka peutamah balon-balon lom. Aneuk-aneuk balon kan na. Itu tidak berfaedah. Jadi, tacok teuk tamanfaat nyoe. Tacok momen nyan lé nyoe. Wal bèk saban tapeubuet. Kita maulid, kita adakan lomba-lomba. Peue lomba tapeugah? Lomba azan. Kok bermanfaat? Lomba azan bila peureulèe aneuk muda-muda, taeu aneuk muda nyang remaja-remaja peugöt lomba azan, hadiahnya saboh Honda Nmax. Saboh Honda Nmax hadiah untuk lomba azan. Ma le that agak teungku. Na neu di Arab, di Arab pernah ipeugöt lomba azan. Na sithon atau 2 thon nyang ka u likot, nyang meunang ureueng Aceh keunan, na ureueng Meulaboh sang watèe nyan. Aléh juara lhèe geuh nyan. Ah, juara lhèe, ibi hadiah 3,4 miliar. 3,4 miliar awak azan. Sigoe geuazan di Arab 3,4 ibi péng. Ibi rem rayeuk nyoe taazan 300 boh reuloh meuseujid han tadeumeung péng di nan. 3,4 miliar ibi péng keu awak azan. Tanyoe Honda Nmax saboh payah ibi. Dak meudeh tapeugöt cara nyan. Dari Muspika, Muspika geumita péng kiban cara geubi hadiah peugöt acara di kecamatan, hadiah lomba azan satu Nmax. Inoe di gampông tanyoe di Birem Rayeuk nyoe ho ketua pemuda. Ubena aneuk muda neutuléh nan mandum, tuléh nan mandum tipèk bak masjid. Seuluruh aneuk muda nyang ka meutuléh nyan wajéb azan sigoe sapo. Tanyoe dalam udeb nyoe teungku beutateumeung azan meusigoe. Ka hana sabe-sabe sigoe beuna tateumeung azan. Ureueng watèe maté singoh pluek maté meusigoe hantom geuazan akan teulah luar biasa. Menyesal. Kenapa? Besar sekali pahala azan. Sahabat Nabi yang terdengar suara sendalnya di bumi, dia masuk ke dalam syurga, Bilal bin Rabah. Apa amalan Bilal bin Rabah? Orang yang pertama azan dalam Islam. Sampai Nabi neukheun, seungab Nabi, geupeugah bak sahabat, "Coba dengar suara sendal Bilal bin Rabah menuju ke syurga." Trok bak su silop deungoe donya lé Nabi. Hebat sekali Bilal bin Rabah. Amalannya azan, tukang azan. Nyang keujeuet droeneuh nyang ka tuha-tuha, hana teumeung azan, meunyeusal watèe maté. Meunyeusal. Pasti droeneuh watèe lôn peugah meunoe neukheun bak lôn, droeneuh Teungku na tom na azan. Ih, lôn ka rada anco mik-mik ku azan. Di dayah jameun lôn tukang azan. Lôn woe malam hék that, leulah that, suboh lôn peugah aneuk miet, lôn azan. Sampoe na nyang teungeut ku bak ku azan, lheueh nyoe lheueh keu. Ku azan. Teuh kujak u meuseujid, kuyue azan bak gob, hék kuyue azan, mandum han item, ku azan keudroe. Kadang-kadang malam kuak ceuramah su seurak, tapi ku azan. Lawét nyoe barô hana jareueng-jareueng ku azan, gadoh bak kujak-jak sabe. Azan, Pak. Aneuk muda neutuléh eunteuk, neu-eu nyang lagak-lagak su, ipeugah, "Teungku, lôn hana lagak su, Teungku, han kutem azan." Hana peue, neuyue atô bak ketua pemuda. Ta-eu nyang lagak su, tayue azan mugreb. Ramé ureueng deungoe. Kureueng lagak bacut, isya. Nyang hana lagak anco that suboh. Tho deungoe man. Ta-eu nyang lagak-lagak su panyang nafah bacut kan. Nyoe bèk na eu su lôn ngon tiep-tiep malam. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Meubulèe tan pih beudôh. Nyang meuta-eu nyang lagèe-lagèe nyan azan. Nyan mugreb tayue azan. Kadang ureueng lewat ngon moto, lôn seuréng lôn seumayang bak meuseujid nyoe. Seuréng. Sai lewat-lewat mugreb, lôn piôh inoe kadang nam padub-padub goe lôn seumayang inoe. Mungken droeneuh hana turi sabab ilôn ka watèe lagèe nyoe barô meunoe kan. Ah, watèe biasa-biasa panen turi kadang kan. Seuréng inoe seumayang mugreb. Ah, mudah-mudahan lagèe nyan. Jadi nyang azan mugreb ureueng lagak su. Kureueng lagak, Allahu Akbar, Allah. Nyan isya, nyan ureueng ka mulai lalè bak TV. Nyang anco that suboh ju tayue azan. Peue nyang ikheun-ikheun uroe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Itu ku imum deungon geutanyoe seumayang. Geutanyoe deungon imum bak kula. "Eh, salatu khairum minan naum," hana kakheun. Deh deungoe jih na, ni meusu bak mic, ka tuwo ku. Bak mic meusu, ka tuwo ku. Kai tanyong lom bak Teungku Imum, ma kukheun lom. Geutanyoe Teungku Imum bèk kakheun lé. Kai tamah lom, kan kheun lom pih jeuet. Geutanyoe Teungku Imum bèk kameusu bak mic. Ideungoe lé gob nibak gampông. Oh nyoe hai. Tanyoe rumoh deungon ateueh seumayang tadeungoe peue kan paké bak mic. Ah, peugah lomba. Jadi lomba azan. Itu dalam rangka menyambut mau. Jadi ya lagak-lagak su eunteuk tagaji aju jih. Tagaji aju kah tukang azan maghrib. Hai teupon lé nyoe. Tumbok kon tu. Ilôn nyoe aneuk miet lagèe meulhèe nyan ayo, kuasa bèk ruyai. Nah saja, teungoh gob dakwah nyang paké wak binéh peudeh. That na. Ka trok lé laén. Hana glah-glah masalah. Memang Indonesia nyoe tapi-tapi karu nyoe. Di Jakarta karu demo. Bukai lé. Ah, setelah tapeugöt lomba azan, lomba apa lagi? Nya, nyang paleng peunteng lom, lomba tajhid mayit. Apa itu tajhid mayit? Cara mengurus mayit, cara seumanoe mayit, cara peugafan mayit, bagaimana cara mengkuburkan mayit, cara meudoa keu mayit. Nyang peunteng. Jadi bèk uroe nyoe asai ka mayit urusan Teungku Imum. Padahal meninggal seseorang itu lebih utama anak, bila ayah meninggal, anaknya yang memandikan. Nyang keunan ju wajéb ilèe phon. Tapi uroe nyoe hana lé ata nyan. Ban meuninggai, Teungku Imum. Ban meuninggai, Teungku Imum. Pakon keluarga lebih utama memandikan, mengurus mayit? Karena mayit nyan macam-macam model. Tanyoe meuninggai, lakèe meu'ah bu, boh droeneuh boh lôn, tameulakèe bak Allah beugöt. Na ureueng watèe meuninggai, Pak, iteubiet najih sabe-sabe bèk hingga that. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, peue kheun ék mirah jadi kheun. Kok kheun teubiet. Tanyoe watée maté, syah, tanyoe udeb, tanyoe lagée senter, Pak. Bapak pernah lihat senter? Senter na taneuk. Senter nyan meunyoe tapasoe baterai, syap, tapasoe baterai, tatôb punggong, syap, plak, tapeuhu, barô hu. Pakon hu, punggong teutôb. Karena punggong nyan, punggong tatôb. Aci neubuka punggong, hu lampu. Ha, berarti jih teugantung bak punggong kan. Meunyoe teuhah punggong, maté bola. Meunyoe teutôb punggong, barô udeb bola. Tanyoe udeb lagée nyan, Pak. Nyoe pakon teubleuet mata, punggong teutôb. Punggong teutôb. Maka watée teutôb mata, teuhah punggong. Nyang keujeuet ureuëng seumayang, meusi leunai seumayang, neuduek teungeut, plak teungeut. Pakon bateue seumayang meunyoe meujungkai punggong, karena punggong teuhah. Iji bèk geuntot. Ureuëng meunyoe ka maté, pluk maté, matanya tertutup, artinya hubungan mata tidak ada lagi, maka pantatnya terbuka. Teuhah punggong. Enteuk kupeugah meunoe, sang-sang keuneuk jeuet that haba ku, kon kah deungoe bangai hai lempa. Nyoe ipeugah lé gob, engkau hai nyan haba ku kok breueh, nyan punggong-punggong peugah bak dakwah. Hai kupike lé keu komen ureuëng, kupike keu jih dakwah nyang kudeungoe jak. Ya. Lôn jak beuet bak Abu Manan, lôn beuet bak Abu Manan, ireukam lé gob, ireukam. Lôn bertanya kepada Abu Manan, lôn tanyong, "Teuh lôn beuet jaroe meunoe, jaroe kan kitab lôn mat jaroe wie, jaroe nyoe lôn beuet." Lôn tanyong bak Abu, Abu meunyoe ka lagée ka seuring tanyoe kan. Watée peugah haba meubeuet jaroe kan. Lôn peugah bak Abu, "Meunyoe lagée nyan Abu puléh." Ikomen lé ureuëng macam-macam, ipeugah, "Engkau Wahid ngon jaroe wie geutanyoe ulama," ipeugah. Padahai kan watée ifoto, ci bak foto bak kamera, enteuk foto lôn beuet jaroe nyoe kan jaroe wie dih kan. Ah, kamera kan balek. Berarti jih meu'en HP kok bangai jih. Trok bak keunan bangai, yak peue bangai lôn teungoh beuet. Kayak lét ma keujak lé. Ka HP hai tem carông. Nah, ipeugah ngon ulama hana adab si Wahid nyan. Ileumé hana beureukat. Ih, ka eu lé ngon jaroe wie tunyok ulama. Ilôn kutunyok jaroe neuen deuh bak HP jaroe wie. Jih bangai na keuneuk-keuneuk. Bukai lé. Nyoe malam nyoe keuneuk ungkapkan nyoe sira kuak peugah isi até ku bak droeneuh. Jadi dakwah sambil curhat malam ini. Bak teumpat laén hana kuak peugah nyoe. Meuinoe di Bireuen nyoe lé peukara kupeugah. Ka. Jadi kan, peue teuma kupeugah nyoe, nyan karena tuwoe ku. Tapeugét lomba tanyoe. Ya, jadi tapeugét lomba azan. Ya, kan? Peugét lomba azan. Alian peue lomba tapeugét lom. Ya, yang menyangkut dengan ibadat tanyoe bunoe dengan maulid tadi. Tapeugét lomba tajhiz mayit tanyoe kan? Ah, cara memandikan mayit. Neuteuk makan na mayit watée taseumanoe bèe khieng, tapi makan lebih utama keluarga bunoe. Keluarga nyang seumanoe. Jadi kadang-kadang na nyang model khieng that-that meurumpok. Meunyoe andai kata yang memandikan mayat itu anaknya, tidak mungkin anaknya bercerita pada orang lain keburukan orang tu. Mungkin peugah ayah droe ku barosa ku seumanoe uta khieng ruhueng punggong cukur ayah. Hana mungkin peugah bak gob. Tapi bila bak gob laén lakée meu'ah boh bak Teungku Imum tayue seumanoe. Nyang Teungku Imum han geuceurita bak gob. Tapi boleh jadi, boleh jadi lakée meu'ah saboh uroe geupeugah Teungku Imum kan. Ka hana mungken droe jih, keuceplosan basa deh. Bak keuceplosan geupeugah Teungku Imum, ilôn ubena manyét ka lheueh kuteumanoe-teumanoe, nyang gura that manyét sidin uroe nyan. Ukok khieng bèe, ukuran kuwoe rumoh kurah jaroe kupakai kaporit han geude. Tak gawat, ngon mata teubli lidah teuset, ikèe-kèe kok yo ku, han teungeut ku malam nyan. Bèe jaroe kok khieng. Ukuran geuwoe rumoh meukeumat bèe. Ikheun lé peurumoh geuh, "Kutak khieng goe bèe, hom bèe manyét sipuli." Ikheun lé peurumoh geuh, "Bèk neuéh keudéh ngon lôn malam nyoe ka meuramah Teungku Imum lom." Tanyoe maté keu nyang rab maté geuh. Tapi kalau keluarganya yang memandikan tidak mungkin menceritakan. Ya, tapi ureueng nyoe kan asai ka meuninggai ka urusan Teungku Imum. Nyan barakat hamé kalon Teungku Imum. Teunak Teungku Imum lé pupu kheun Teungku Imum. Tukang pajoh breueh fitrah ini itu. Teuh maté yah ka bang Teungku Imum. Keunong Teungku Imum kan? Ya, ni kubantu ni. Teungku-teungku laén kadang-kadang dakwah ipeuphém Teungku Imum lôn ha. Teutap kubela Teungku Imum, Pak Geuchik kubela lôn. Sayang ku. Sebab nyoe kupeurasa lagèe nyan. Kujra jeuet keu Teungku Imum. Hék that. Alah Teungku Imum tanyoe agak jih na ikhlas that, ikhlas that. Teulampu ikhlas. Pat tanda Teungku Imum ikhlas? Geubeudôh walaupun beungéh teutap geujak seumanoe manyét. Walaupun beungéh keu gobnyan kadang-kadang teutap geujak bak Samadiyah. Ha, ka nyoe kan? Ha, Teungku Imum. Meunyoe sangkira lôn jeuet keu imum, meusti lôn jeuet keu imum. Ijak jak lapor. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teungku, ayah lôn ka meuninggai, Teungku. Neutulông lah jak seumanoe siat ayah lôn. Meunyoe lôn jeuet keu imum kuthon. Ongkoh seumanoe 500. Koh seumanoe manyét ayah kah 500 ribèe. Meunyoe kayue jak, kayue nyan seumanoe mantong gohlom peukafan. Meunyoe peupeukafan leungkap 600. Meunyoe ba u kubu baca talkin 700. Meunyoe tamah Samadiyah lhèe malam tamah 300 berarti sijuta. Nyan ka leungkap kah tahu bèrèh. Nyoe lôn imum meunan kupeugah peraturan. Isol aneuk nyan bèk meunan lah Teungku Imum, peue bèk-bèk meunan. Meunyoe hana meunoe. Ha. Ka seumanoe keudroe keuh mantong. Lôn Teungku Imum hanjeuet, keu Teungku Imum pakon hanjeuet kah? Hai lôn hana kujak beuet, pakon hana kajak beuet ma keuh? Nyoe barô ka teupeue. Kajak beuet, na kadeungoe. Meunyoe memang kah peureulèe beugratis uroe nyoe teken kontrak, abéh nujoh yah keuh beudôh kah jak u dayah. Nyan barô kupeuidin nyang gratis keu seumanoe yah kah. Tapi meunyoe han katém jak u dayah, han katém jak beuet, mot sijuta leungkap bayeue. Meunyoe han katém bayeue sijuta, kayue seumanoe yah kah, kacok manyét yah keuh bak dor seumir kabai 50 ribèe ka lhèe boh kit. Ilôn geuya kai ku. Keujih lôn i gampông hai peue, keu imum ikèe pih hana rencana. Brok akai ku. Ilôn kami kan meunyoe hana brok akai ku lagèe nyan sang ka keuramat lôn neuh. Mungken dudoe Abu Kuta Krueng lah lôn. Kiban ku ibu, cocok lagèe tan lôn peugah ho kang ku ibu. Ya kan? Setuju kan? Ha, ka beureh. Nyan ukeue lagèe nyan peugah ku ibu. Kan ada meungpeng deungon ku ibu. Ku imum jeuet pajoh datang kana yue deuk-deuk droe jeuet ku imum lam gampông. Awak kah maté-maté yak seurok tueng ku imum. Kajak lét ku kujak. Nyan ku imum kubela droe malam. Ka. Nyo. Sebab nyang leubeh wajéb bukan keu teungku imum seumanoe manyét. Leubeh wajéb kepada keluarga. Maka peugöt lomba ukeue tajhid manyét supaya anak-anak muda itu toh rumoh nyang meuninggai-meuninggai ureueng itu oh tajhid manyét. Peugöt lomba. Bila perlu kan dalam maulid itu tapeugöt lomba ureueng-ureueng tuha lomba. Nyang tuha-tuha, nyang lagèe lakèe meu'ah, nyang duek-duek di miyueb tenda. Ikot lomba. Lomba peue Teungku? Lomba hafiz Quran, hafai Quran. Bila peureulèe jampu ngon aneuk miet. Jadi kan gabong ngon aneuk miet. Hadiahnya satu juz 1 juta. Hafiz Quran, siapa yang bisa menghafal Quran satu juz, hadiah 1 juta. Dua juz, 2 juta. 30 juz Al-Quran, 30 juta kaji jak umrah. Meunyoe rot keu ureueng tuha geujak umrah. 25 ongkoh kapai pesawat dan sebagainya, 5 juta untuk makan minum selama 12 uroe di Arab. Ya, ni. Teuk taeu. Oh, meunyoe hadiah nyan memang aneuk keu aneuk miet, tajok keu aneuk miet. Kadang ureueng-ureueng tuha nyoe bèk an sijuz, meu siteungoh juz hanjeuet. Teuk geubaca Quran, alhamdu, nya, gobnyan karena hanjeuet meusijuz, tapi hadiah jus jeruk. Tapeugah anda, anda berhak mendapatkan hadiah jus jeruk. Taboh boh limong nyang masam bèk taboh saka, ngak ciret, ngak bagah maté keu keudeh. Kiban, cocok kan? Cocok. Ini mah awaknyan pih cocok, ibu. Lomba. Ureueng-ureueng tuha nanti tapeugah lomba, lomba hafal ayat-ayat pendek. Ayat-ayat pendek mantong, bèk ayat panyang, aneuk miet ayat panjang. Ureueng tuha doa-doa awai mantong cit taeu, mantong tinggai geuh doa makan, doa tidur, doa masuk WC, doa keluar WC, cit taeu nyan mantong tinggai. Kita menganggap remeh itu. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Tamong WC. Na tom tabaca tanyoe. Nyan doa-doa tamong WC nyan, meunyoe ék ciret pane preh doa. Teungoh doa ka habéh meulabô ilu. Doa keluar dari WC, "Alhamdulillahilladzi adzhaba minal adza wa afani." Ha, doa makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Doa tidur, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Nyang habéh gura tayong balek watée baca. Watée teungeut, "Allahumma barik lana." Watée keuneuk éh, "Allahumma barik lana." Itu kan doa makan. Nyang keujeuet dalam teungeut apa jobu. Babah met-met. Ureueng teungeut, babah kukrung, kukrung, kukrung. Alai geukab ayam penyet lah. Nyang habéh gura, watée makan, ka roh mungken doa tidur. Teungoh pajoh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut," meuteungeut dalam pingan bu. Balek doa. Jadi taulang kembali. Doa manoe junub. Nyang ka tuha-tuha tes doa manoe junub lagi. Hana tuha kadang ka tuha tu. Na nyang sayang tu bah. Nyang tahu kai peukliek namiet tu. Ureueng tuha. Ada geucrông ie geumat ie bak tima, geuduek geudong teuh bak mon. Keuneuk meukheun doa manoe junub. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Allah, ya Allah. That brat ka tuwoe ku, hana kudoa lé, hana kheun. Barokon ho mata muka lé meunan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Dudoe tinggai, nyan doa buka puasa, sa. Alah, hana peue saban cit ka doa buka cit nyoe. Jadi tapeugah lom, taulang keulai ata. Ibu-ibu bikin lomba. Peugah lomba, ureueng inong peugah lomba. Apa lomba? Lomba Yasin Tahtim. Lomba Yasin Fadilah. Na tameurunoe, Bu? Ha, neuk meudeungoe tahan tom. Ikut lomba, baca Yasin. Bila perlu jangan ada Yasin di tangan. Jangan pegang Yasin. Bila perlu pet mata, beujeuet baca Yasin. Sebab ata-ata nyan taanggap remeh. Dulu, waktu tinggal di pesantren, watée na jak bak dayah, abéh mugreb baca Yasin, rutin tabaca Yasin bak pesantren. Rupanya abéh kawen, meunan lheueh meukawen, hantom baca-baca lé. Pulang lakoe tanyoe lakée meu'ah mi. Lakoe tanyoe ka kon teungku mandum, ya kan? Ban meuteumé lakoe tanyoe asai ka mugreb i lakoe bangai nyan, ka icok inong iba bak kafe iba. Sabe bak kafe iba, bak Islam meusigoe iba. Ikeudeh bak bambu runcing, keudeh bak lapangan Merdeka, mugreb ya azan, iduek nan pajoh bakso, bakso beuranak. Bakso beuraneuk, ureueng po nyang pajoh bakso that jai keu aneuk peue neukarat lom rot nan. Ah, bakso nyoe, bakso jih, macam duek. Ah, duek inan magreb-magreb, Yasin tidak kita baca lagi. Ka 18 thon meukawen. Kadang-kadang 20 tahun sudah nikah. Ka na aneuk-aneuk, hantom lé tabaca Yasin. Pajan barô baca lom, watée meuninggai lakoe. Nyan watée meuninggai lakoe barô baca Yasin. Paih lakoe meuninggai ka tôb ngon ija paték peuéh teukaso. Nyan keuh barô geuduek geuklik teuh. Ladôm sambil meurepet. Na nyang mupép-pép lom, geupeugah bak lakoe, "Neueu ka kupeugah, kubi jak bak khanduri. Neupajoh boh panah bak khanduri. Droeneuh lambong. Neupatéh haba inong. Droeneuh meunyoe haba inong laén, aléh pane inong laén, hom. Neupatéh haba lôn neueu." Neueu Bang Don nipat i sampéng rumoh. 8 thon ka sakét. Geupatéh haba peurumoh geuh, gobnyan hana meulinggai. Droeneuh hana patéh haba lôn, neueu ka meulinggai lé. Sang-sang ngon boh panah nyan tarek nyawöng. Dudoe geukheun, ya lagée-lagée nyoe lom. Kiban udeb lôn. Listrik lôn bayeue. Honda lôn tôb kredit. Aneuk-aneuk bak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh lam kubu. Geupike éh lam kubu lam hotel kan. Rupanya, na ngon di sampéng. Ikheun lé ngon. Ni Nur adakala. Bèk kaklik lé Nur. Ikah mangat ka peugah hana meuninggai lakoe keupada sin. Nyang kheun nyan, ni meukawen gohlom kiban meuninggai lakoe, meulakoe dan. Ikah mangat hana meuninggai lakoe, keu jiga nyampai kata, ha. Peue meuninggai lakoe lôn, hana lakoe lôn. Ka baca Yasin. Nur, ka baca Yasin, Yasin, ngat na pahala, ngat teunang. Mudah-mudahan arwah diterima di sisi Allah. Ma, ka cok teuh Yasin keunoe. Nyang keu barô geu Yasin. Setelah 20 tahun berpisah dengan Yasin, baru meureumpok Yasin keulai. Baroekon tiep malam ngon TikTok, tiep malam ngon Instagram, tiep malam lalée ngon laén-laén. Rupanya nyan keu barô kalon Yasin keumbali. Geucok Yasin geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Yasin! Yasin! Yasin, Yasin, Yasin! Yasin! Tantang keu adik lakoe keu Yasin. Akhirnya, geucok Yasin geutôb. Geupike mantong teuingat geuh lagée jameun. Meugeutakat teuh. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô tinggai geupeubuet amin lah Yasin. Ala siratim mustaqim, siratal ladzi geuteumbok. Maka keunan laju ijak. Maka geukheun lé ureueng awai, alah bisa karena biasa. Nyoe kan? Beubiasa. Itanyoe meunyoe ka biasa ka mangat. Lagée ureueng pidato, ureueng pidato nyoe ka biasa. Meunyoe hana biasa, hana peue neutés, Pak. Neutuléh kan bak keureutah, nan panyang. Neupeuék keunoe, neudong inoe. Nyan kon ata nyan meubaca, Pak. Ata laén peugah. Watée neutreun barô pap nèk, geukuk jai hana kubaca. Hana biasa. Maka na ureueng ya ejek keu tukang dakwah. Dingkeue nyan nyan peugah, kon geupeugah nyang beutôi-beutôi mantong. Gadoh peugah-peugah lucu. Ah, cit ka ék kah keunoe, ék kah. Kira-kira ata lôn peugah bunoe na nyang beutôi peue hana? Walaupun kadang na nyang salah kan, paling mungkin beutôi mandum, paling mungkin salah mandum. Manfaat cit bunoe lôn peugah cerita lahé-lahé Nabi bunoe uroe kan? Ha, nyoe teungoh lôn peugah nyoe cerita lahé Nabi mantong berhubungan dengan maulid lomba nyoe. Ha, itu kita isi maulid. Sebab nyang hana biasa jangan coba-coba. Aneuk muda azan, nyan azan nyan mudah azan. Ibeudah iduek bak tutu malam, nyang bak jeumbatan nyan iduek. Atau ijak u laôt, iduek bak ulée bot. Malam, iazan teuk, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan ites. Nyan bak ulée bot ka tes. Aci ka tes meuseujid uroe Jumat. Meusoe-soe jeuet. Ban tadong uroe Jumat, meunyoe lagée-lagée nyoe hom lah, hana that ramé meuseujid tanyoe ka ubeuet. Meunyoe keunoe lagée meuseujid Langsa, kub jai ureueng di dalam yue azan bak tanyoe. Kiban peurasaan ban tacok mic tadong nyan teubayang laju. Sang bina ureueng mandum teupunggong tanyoe. Tadong mantong ka grogi tanyoe. Na ureueng neugu geuazan lewat panyang bak geuazan. Aléh tuwoe geuh aléh memang lagée nyan jih. Meusalah teuh. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet Hai Allah, Allahu Akbar. Karena tidak biasa. Maka peugét lomba, lomba azan, lomba tahfidz Quran, lomba peue lom tapeugét? Lomba Yasin, Yasin Tahtim, Yasin Fadilah. Alèh nyan peue lomba lom tapeugét? Lomba tajhiz mayét. Nyoe teungoh peugah lomba-lomba. Lomba-lomba yang bermanfaat. Peue lom? Lomba dalail khairat. Jameun uroe jih maju that dalail khairat. Ureueng agam nyan geujak u meulasah malam Jumat, ureueng tuha gabong ngon aneuk muda. Di ateueh meulasah malam Jumat meudalai. Daerah lôn di gampông lôn, Teungku, kai meulayi lom. Hana patéh neujak malam Jumat sigoe gampông lôn. Malam singoh? Malam singoh ci neujak gampông lôn, bèk na halangan, insya Allah. Neudeungoe teuk aneuk miet ka meulayi dan meudalai lom di masjid meudalai. Jadi jameun aneuk muda ngon ureueng tuha. Watèe trok bak kasidah Burdah, "Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami." Ureueng tuha bak qidam, bom lah teungoh bintéh dua. Abéh meudalai, barô ngopi bareng. Ya, ngopi bareng, barô makan kuah tuhèe. Jameun ngopi bareng di meulasah. Uroe nyoe ngopi bareng bak kafe, duek simalam beungoh. Nyang watèe pakat ngon troh keunan duek jieb kupi, troh keunan maséng-maséng pakat meusapat. Teunyata jih lalè keudroe ngon HP, tanyoe ngon HP. Ah, keu ka sikhan malam peudeh jak woe. Kan aneh. Keupeue tapeuhabéh watèe keunan? Jieb kupi espresso, kupi ubena glah. Dua ga taprek-prek. Ka abéh. Yum 20 ribèe, 15 ribèe, iboh ie dub, ie lam keunan jameun geuboh ie, ie meureubo na. Glah meureubo, boh-boh ie meureubo. Ka meunan. Ban tahirup dudoe. Hana ie lé, ban tabuka ka abéh. 20 ribèe. Ibirém tajak bak keudè kupi, ka takheun ka boh kupi 20 ribèe, iboh dua boh plastik, saboh ciri, 18 droe tajak meuhabéh. Han beuteh, ci jak empat bak sagoe nyang bak depu arangan. Pi bak espresso, 15 ribèe. Iék lam ulèe meuputa-puta sapeue lé dai. Abéh watèe sikhan malam duek peugah haba. Kopi panas jeuet keu kopi dingin. Jép cret, preh. Keujép lôn pakat-pakat jép kupi lé ngon ai, kau mubuet keu lagèe-lagèe nyan. Sakét até-até tu. Ya kan? Maka hadirin yang berbahagia, lôn tuan rasa meunoe, teuta-eu kan, saban that lagèe tanyoe tajak bak rumoh ureueng kaya, bak rumoh ureueng gasien, kan beda kan? Leubeh nyaman bak rumoh ureueng gasien. Ci neujak bak uroe raya bak rumoh ureueng gasien ngon bak rumoh ureueng kaya, semangat. Mana bak rumoh ureueng gasien? Ban siap geubeuet ie, geubeuet ju timphan. Timphan geupasoe lam pingan, ladôm cit lam jih, ayo geupeuduek. Ayo hai timphan, ya, tahan, lalu peugah kueh laén. Udah cai timphan, habéh dah baca, ya puah. Tajak bak rumoh ureueng kaya, geupasoe kacang lam toples. Ngon, kacang jih sikhan. Abah toples jih meujaroe han lat. Siap taculok jaroe, ukuran lheueh taculok hanjeuet tasuet lé. Taculok aneuk jaroe dua aneuk, keu nyan taseupet-seupet, han meuteumé. Siap. Meja ngon kursi 2 meter jiôh, idéh meja inoe kursi. Taduek meunoe, teuh tajép ié payah tabeudôh. Cok lé. Siap. Glah panyang keudéh. Tameh hi panyang glah beu ié dalam kok ni. Cret tajép siap tapeuduek dah. Itanyoe kok hawa teuh taneuk cok han tajeuet. Tanyoe cok taneuk ro meunoe, ita takot ro mandum. Nyan, nyan mi kan? Tapi ban tajak bak rumoh gasien cit lam tem geupasoe kueh nampak ju. Tem-tem ju geubeuet. Tem nyang meutuléh biskuit nyan. Kan jaroe ulèe-ulèe jeuet tulak u dalam. Nyan kan? Aneuk bak rumoh ureueng gasien. Lôn buka puasa, Pak. Lôn kan tukang jak-jak mi kan. Teuh keunong bak rumoh ureueng kaya buka-buka puasa, nyang keujeuet lôn hana lôn tem jak lam puasa. Buka bak rumoh ureueng kaya. Keucuali bak rumoh ureueng gasien mangat tam buka. Bang geupeugah ibu peudah, ibu peudah mantong ka beureh teuh. Bang geubeuet ibu peudah lam bangkong, peunoh bangkong. Ukuran tapajoh lheueh mugreb, isya lom habéh. Ban tajak bak rumoh ureueng kaya berbuka, ie putéh glang. Peuduek ie putéh, ie aqua. Pakon han geubeuet ie mamèh, i gobnyan droe geuh mamèh, pane na lagèe jeuet lé ie mamèh. Geupeusaban ngon tanyoe. Agar-agar, cok, sop, dua aneuk inan. Nyang keu geupasoe ibu peudah lam glah meunan. Cret, tajép, taeu, deuk nyan. Itanyoe deuk meucrok-crok. I kamoe ureueng gasien awak pok padé uroe, bèk jak peugah nyan, Pak. Jrat that kamoe. Ya kan? Itanyoe padé tapok uroe, jak bi, jép keudroe tajan. Itanyoe rumoh lheueh tabuka puasa pajoh kueh takat buah habéh peue nyang na dok. Baru, oh, hai tabeudôh lé, baru tabeudôh bacut-bacut. Ya. Bèk lagèe nyan lah udép. Sabé keudroe-droe ni, droe ni sabé-sabé kaya. Maka uroe nyoe ci neueu teuh, adak kopi nyang makai peugah ngon kopi espresso. Hai, di ban tajak rumoh ureueng gasien, glah éh nan panyang. Peunoh kupi dalam, kurang pula-pula pingkui tajép. Payah tinggai, tikang glah tinggai. Ha, habéh tajép, tikang glah tajép. Nyoe tacok glah nyan, tapasoe lam glah laén, dua boh glah tu. Nyoe tapasoe lam espresso nyan, cit lapan boh nyan suson. Saboh glah ureueng gasien. Nyoe. Nyoe that peungalaman ka bagian. Bukai lé, ho ka trok cerita, kamoe wéh, nyoe dakwah maulid ka trok bak espresso. Gisa lom bak, sebab judul dakwah gisa bak. Jadi peugöt lomba that nyoe ya, lomba-lomba nyang lagèe nyan tapeugöt lomba. Habéh tapeugöt lomba-lomba mandum, lomba apa lagi yang kita kerjakan dalam maulid? Di akhir baru tapeugöt santunan aneuk yatim. Ya, nyoe jareueng tapeugöt dalam maulid. Beuna santunan aneuk yatim, ho ketua pemuda ka. Tuléh nyoe ata nyang lôn peugah nyoe. Untuk ukeue tapeugöt, beuawai persiapan. Buat santunan aneuk yatim. Adak jeuet santunan aneuk yatim, bèk lé amplop nyang tajok. Jangan lagi kita berikan amplop. Pakon Teungku? Sebab meunoe nyoe lakèe meu'ah, kon hana tahargai. Asoe amplop nyan, tanyoe sidroe aneuk yatim 100 ribèe tapasoe dalam. 100 ribèe, 100 ribèe, 100 ribèe. 15 droe aneuk yatim 1,5 juta. 100 ribèe tajok keu aneuk yatim. Nyoe lakèe meu'ah kon hana yum 100 ribèe. 100 ribèe nyan uroe nyoe ci neubayang mi puta. Sampai na ureueng malam nyoe kan, ureueng Birem nyoe han geujak bak dakwah. Padahai cukup hawa geuneuk deungoe dakwah. Tapi han geujak, tatanyong pakon hana neujak bak dakwah. Han jeuet lôn jak Teungku, hawa-hawa that lôn neuk deungoe. Pakon? Sebab lôn na aneuk Teungku, peuet boh aneuk lôn Teungku, nyang ubit-ubit. Meunyoe lôn jak Teungku, pasti aneuk lôn ijak. Meunyoe ijak aneuk lôn bak dakwah na imeukat Teungku binéh jalan, macam imeukat makanan, imeukat balon, padum yum saboh balon. Nyoe saboh aneuk. Padum neubloe balon nyan padum? 10. 10 ribèe. Peuet boh aneuk geuh 40 ribèe. Aneuk geuh nyan ilakèe kacang, aneuk geuh nyan ilakèe bakso, aneuk geuh nyan ilakèe es krim. Meunyoe peuet boh aneuk geuh 100 ribèe péng, han sép teuh geujak bak dakwah. Nyoe mi kan? Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.